Puapuaina mai lona manogi, Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao, Le amataga o le aso faaopoopo o le ola. Ioe, o le tatou i ai i lenei vaega o le afiafi o le aso muamua o le uluai aso o le masina o Oketopa i lenei itu o le lalolagi. Ou te faatalofa atu i le suafa manumalo o Keriso lo tatou Alii Faaola, ia ua ia taitai mai foi i lou soifua ma so matou ola ua mafua ai ona tatou feiloai i le manuia mai ia te ia i lenei aso. Ia, e leai lava se isi mea, o le tatou faamanu ave fai faatasi, ia, aua ana le sinoa lo tatou matai, ia, e leai se isi o tatou o aulia mai lenei vaega o le aso. O le agaga faafetai i le Atua, ia, ona o lana pule faasoa, ia, e taitai mai lo outou soifua, so matou ola, ia, ua mafua ai ona tatou aulia mai le manuia. O le tatou polokalame masani lava, ia, tatou te agai lava i le upu a le Atua, ioe, i se tatalo e amata ai le tatou polokalame. O le mea lea, ia, la uma, la tatou agai atu i se pese ia faaleagaga, ia, ona foi mai lea ona ua amataina lea o tatou i se tatalo ma amata atu ai le tatou polokalame. Le Atua lo matou Tama, faafetai i lou agalelei, faafetai i lou aao e taitai ma puipui lo matou ola. Matou agai mai foi i tulalata i le faaiuga o lenei vaiaso, a o le amataga o le masina lona 10, ona toe lua loa lea o masina o lenei tausaga. A o le viiga lava ia e le mapu i le gutu o le tagata e faatuatua ma talitonu ia te oe. A o matou amataina lenei polokalame i le agai atu ma afe atu e fesili atu ia te oe, aua o oe o le punaoa o mea lelei uma. Matou te malolosi ina ua e mafutaina lo matou ola, matou te malolosi ina ua matou fesili atu ia te oe i lau taitaiga e taitai ai galuega, tiute ma faiva matou te fai. Lenei aso, valaau i le agaga paia o lau afio o lo matou fesoasoani sili, tau toalua se tautua a o se auaunaga o le a faia nei, iu atu mea uma lava le viiga ia te oe, aua ia o matou tagata faamagalo le tagata i le toto paia o Keriso le Alii ma le Faaola, ua matou ole ma valaau ai. Amene. Ia, lea ua tatou i ai i le masina lona 10 o lenei tausaga. Toe 2 masina, ia ua savali ina uma le tausaga, a o lea lava e le i taitai galo mea na tatou i ai i le Tesema, le Kerisimasi ma le tausaga fou, ma le oo mai ia Ianuari, Fepuari, Mati ae lapataia loa le lalolagi i le faamai seia oo mai lava i le taimi nei. Ia, ae o le faafetai i le Atua, lea la na ou amataina ai le tatou mafutaga i lenei ituaso i le tatalo e taitai ai o lo tatou lava soifua ma le ola, e le mafai lava ona tatou o ese ma le faavae papa. Ioe, na faavae ai lou soifua, faavae ai sou ola ma i tatou uma, e outou tuaa ma ni o tatou matua. O fea tatou te agai i ai i le soifuaga ma le ola nei? Sole, sugae, aua ne i galo ia te oe le Atua e faamuamua i so o se mea tou te faia. Lea foi la ua agai mai ai i fafo le ola, ioe, le soifuaga, tele foi o i tatou ua galo le mea tau o le lotu afiafi. Ioe, ia a ua aoga foi si nei i tautua i lenei afiafi atonu ua ou manatua ai. A o le faamoemoe maualuga lava, ioe, ua uma na toto le fatu e outou tuaa mani i o tatou matua, ioe, i o tatou manatua le Atua e amata ai feau ma galuega o le aso, ioe, pe te tausami, po o te inu, ioe, o le faamanatuga lena i aso uma. Faamanatu ia te oe ma au le alofa o le Atua e tulituliloa. Ia pei foi la ona amata ai lenei vaega o le tatou polokalame, ia pei ona ua amataina tatele ni a tatou mataupu o lenei aso. Ae o le faafetai sili lena, ia ua ave i le Atua, ioe, ma momoli lapalapa o malo o le viiga e faamuamua lava le Atua. Ia ona tatou vavao ai lava lea i le aso atoa, ia ua mautinoa ua uma ona ave se faamua i le e tatau i ai le faamuamua. Se taimi o lenei aso, o le itula e 6 o le a maua ai se avanoa, ia, e talanoa ai ma le tamaitai, ioe, o le saienisi, o le saienisi o upu fai faava o Malo, ia, le tamaitai o Christina Laalaai Tausa. Tala le itula e 6 le afiafi nei, ia o le a maua se avanoa e tou te faafogafoga ai ma o tatou faalogologo, ia ae se i talanoa mai le ua aoaoina faapitoa i mea nei o vaega o pulega faapolokiki, o upu fai i le va o Malo, i le faavaeina ma le talanoaina ma le faauigaina o nei mea o Tulafono, ioe, i totonu o, e le gata o Samoa, o Niu Sila, Ausetalia, ia ma lenei foi atunuu ma le lalolagi atoa. Ia, se alo o le tatou atunuu ua i ai le tomai faapitoa maualuluga faailoga, ia le tala le itula e 6, ia ona maua lea o se avanoa, ia e talanoa atu ai ma le tamaitai o Christina Laalaai Tausa, ia pe a ta le 6, ia, avanoa lelei. Ae mo le taimi nei, ia o lea ua ou amataina le tatou mafutaga i se tatalo, ia a ua agai mai loa ina maua foi se taimi, ia, o a tatou tala fou mai Samoa, o tatou faasalalauga faapisinisi, ma le anoano o tatou polokalame faataoto, ia, a o le i agai atu i le faaiuga o le polokalame, ia, ona ta lea o le 10 nanei le afiafi i le po, ioe, tulalata i le faaiuina o le polokalame a lenei alaleo mo lenei aso, ia, o le tatou polokalame masani o le itula ma le tamaitai Marina Davis, ioe, pe a ta le itula 10. Ae mo le taimi nei, ia, si maia lau faafofoga, tatou amata i se pese, ioe, ia le tatou polokalame i lenei. Faafofoga maia, faafiafiaga o faipese i Fefiloi. 24 minute tea ai le itula e 5, ia pei ona outou faafofoga mai i le pese laei Samoa mai le alii o Samiu Paulo, ia ma nai ona alo na faatoa maea lava ia ona faapipii ai le laei o le atunuu. Ioe, e laiti lava le aualii i le tilotilo atu, ia ae faafetai, ioe, i lea foi tama ua mafai ona ae se tofa o se finagalo, ia, e ave le laei o le atunuu i nai ona alo, e tama ma teine, talavou, ia pei ona outou faafofoga ma outou silasila mai ai i lea foi vaega. Ia, o le amataga lena o le tatou polokalame i se pese e faatalofa atu ai, Samoa, ia te oe lau faafofogaaga i so o se tafa o lenei kelope, ia e manatu o manuia oe, ioe, e faapena foi ona i ai le agalelei faasoa o le Atua i lenei itula lalolagi, ioe, o lo o matou mafuta atu ai ia te oe i le aai ua taua o le Matafagaumi, ia po o le City of Long Beach i Los Angeles, California. Ioe, o lea la ua agai atu foi la matou polokalame masani i aso taitasi o le vaiaso, maua foi so'u avanoa i lenei aso, ia ou te faasoa ai ma o tatou faasoa faatasi. Ioe, o le auga lava ma le faamoemoe o lenei polokalame ua lona faaigoaina e fasa le vale ae taunuu. Ioe, e pei e faapena le uiga, e tele lava mea e pei e faavalevale lava le tatou vaai i ai, ioe, o lau faafofoga, ioe, a e talanoa mai foi o ou faalogologo atu, ou talanoa atu e faafogafoga mai, ia e i ai lava nai mea e pei e feeseeseai ai manatu ma lagona o tagata, ae i ai le taimi tatou te savavali, manatua foi o le savaliga le mea lea e feoai, lea e fai e tatou i le taimi nei. O se tausaga uiga ese lenei tausaga. So lea e amata mai lava i, ioe, i mea faaletonu, lea lava o le a tau i le faaiuga toe 2 masina, ia o feiloai lava, o feagai lava tatou ma faaletonu. A o le mea sili la na matautia o le aoao mai, e ui lava ina o tatou o ma faaletonu, a o faaletonu ia o lea e puaina mai ai manu, o manu o le Atua. Ioe, e pei e ui mai manuia i faigata ma puapuaga o le olaga. Ioe, e pei e faapena uiga o le soifuaga ma le, o le mea la lea tatou te pepese ai, o le a se tatou, pe tatou te aai, pe feinu, po o le a le mea tatou te faia, ioe, pe momoe, taoto ifo e momoe, usu e faigaluega, o a mea feagai ma tatou, tatou te o ma le mautinoa, o lo o tatou savavali, ioe, o lo o tatou savavali i le taitaiga a lo tatou Matai. E le mafai ona tuulafoaia tatou seia vagana lava ua tatou fetagofi lava tatou e toso ese o le tatou lima ma faamamulu le aao o le Atua, ia ae fai loa si amio a le tatou latou. Pule saoloto le tagata, ioe, i ana faiga, ia o i ina la e tulai mai ai faaletonu. Ae po o le a le feagai o tatou ma faafitauli o le ola nei, ioe, ae a tatou faatagaina lava lo tatou Matai Sili na te uu lou aao ma uu lou lima, ia, tatou te fiu lava e tafiti, ia, a o lo o faapea lava ona taitai i tatou i le moa o le ala e lo tatou Tama Silisili Ese. Ia, pei o le agaga faafetai lea, ioe, pei o upu tomua, o upu amata, ia e amata ai le tatou polokalame o lea ua 27 minute e tea ai le itula e 5, o le itula e 6 ia i matou. Ua galo foi ia te au, sole ua sui taimi o outou i Samoa, ua sui taimi i totonu o le tatou atunuu, sui le taimi a Niu Sila, ou te le iloa ia Ausetalia po ua sui ia le latou taimi, ia pe ua laki lou toe fesootai a se manu e feeseeseai ia ma si afine ia Christina, ia ona ua e galo ia au le suiga o taimi. Ioe, lea la ua toe 4 itula eseesega i le taimi nei, Niu Sila ma i nei, 3 eseese ai ia i nei ma Samoa. O lona uiga, e 3 itula lea ua muamua ai Amerika i lo tatou atunuu, i lo tatou Samoa ma Tutuila ma Manua, ia, a ua savali ua pau ifo i le 4 itula lea ua eseese ai ia Kalifonia nei, Amerika, ia ma Niu Sila. Lona uiga, o le 6 la ia i matou, o le ta na o le 2 i Christchurch, Niu Sila, ia ona maua loa lea o le fesootaiga ma le tamaitai o Christina. Tele, ioe, ni mea fou, aemaise foi le tupulaga talavou. Ioe, o le taimi lelei o le tamaitai o Christina, ia o lo o faiaoga i le Universite, ioe, e le se tamai, ioe, tamaitai, tamaitai, ia o le a fai ma o tatou malo faaloalogia i lenei aso. Ioe, ina ua 29 minute ona ua tea ai nei le itula e 5 i le afiafi. Ia, o le a agai atu lava tatou pesepesega sui fefiloi, ia e faanofogofie ai foi ia lenei vaega o lena faatoa aoauli outou, ioe, po o lena lava taeao outou i Niu Sila ma Ausetalia, e le o faasolo matou i le afiafi. Usi mai lau faafofoga, ia o faafiafiaga o fai pea se sui fefiloi. Ua moni le mafutaga I au upu I taimi o taevaga Ae lafi ai ua e alofa i se tamaloa O lou lava nuu e fai lona fale oloa. Alo ia lau foe, tofa ia oe, tatalo ia manuia, suga lou faamoemoe. Afai e goto lou sa, ou te lagonaina pea. O ou lima ia e laveai ai oe. Peita se auau e opeopea Ina ua e tu malalau mai lou valea A o loo lologo ma fepulafi lou aiga I lau alaga mai e tuli ese o ita Ae ui i lea ia alo ia lou sa Ua lava lea te amo i ou tiga Tau ia manuia o lou ola Alofaaga o le pagota e le o se mauoa. Alo ia lau foe, tofaina oe, tatalo ia manuia, suga lou faamoemoe. Afai e goto lou sa, ou te lagonaina pea. O ou lima ia e laveai ai oe. Alo ia lau foe, tofaina oe, tatalo ia manuia, suga lou faamoemoe. Afai e goto lou sa, ou te lagonaina pea. O ou lima ia e laveai ai oe. O ou lima ia e laveai ai oe. Ioe, o lima lava nei, a, e le o ni lima o se isi, o lima a nei. Manaia nai pese, ioe, fai ai mafaufauga, ioe, o pese a o le fai mafaufauga, ia ae avatu faatasi foi ma lapataiga. aua le soona fai mafaufauga ina ne i mai se isi. Ioe, o le tele foi o le soona mafaufau, ioe, e tupu ai le mamai o tatou, faifaimalie mafaufauga, ioe, aua le soona mafaufau tele. Ina ua 35 minute e tea ai le itula e 5 i le afiafi i le taimi Kalifonia. Manatu foi ia o lo o maualuga pea le la i nisi vaega o le lalolagi. Mo i tatou e le i oo mai i lenei atunuu o Amerika, e ese mai tatou masani ai i lenei vaiaai, ia pe omai foi i nisi se tete atu e ese atu ma Kalifonia, ia mo le faafaigofie a e silasila ae i le vaa lena ua taua o le Queen Mary, o le vaa pitasi lena mataaga iloga i totonu o lenei atunuu, ia o lea ua fai ma, fai ma faletalimalo po o le Queen Mary Hotel. Ia pei e ala ona ou taua o nai mataaga na e le mamao ese lava ma le tatou ofisa nei, o pe a ma le 10 20 minute e te alu atu ai i le taavale agai i le hotel lena ua taua o le Queen Mary Hotel. Ia pe a ma le 5 minute e tu ai i e iloa atu i le matou ofisa le auala sao lava le alu atu, ia tau i ina i le Long Beach University. Long Beach State University, ia pei o aoga o le kolisi maualuga na i lenei vaiaai, ioe, po o le Universite lena o lenei vaiaai, ia e iloa ai foi lenei aai o Long Beach, ia ma le, ma le vaa lena ua taua o le Queen Mary, ia e lima e le mamao ese lava ma le matou ofisa mo, a faapea o lea e te nofo latalata mai i inei, ia e le o toe mamao lava ia ae oo mai a tatou mitiafu foi ia, a le si vaega foi lea o le FAST, a, ia tatou la ia latalata mai i i, e oso mai ai i i, ioe, aumai se, ioe, se, se, e le taugata mai sina tupe, tupe ma matou, tupe ma le, ma le FAST, mitiafu ma outou. Ioe, o le mea taua o le tatou lagolagoina. Tala o le tau mo i matou i lenei vaega o le lalolagi, 93 degrees Fahrenheit lona maualuga, 66 lona maulalo faamauina mo le aso. Ioe, o le aso, ia, sa pa puaoa foi nisi o taimi o le aso, peitai ane o lea ua faailoa mai e le tumau pea uiga o le tau seia paia le vaeluaga o le po ananei. O le aso Faraile, o le aso taeao, aso Faraile, aso Toonai ma le aso Sa, 87 degrees Fahrenheit lona maualuga, 64 lona maulalo, aso Toonai, 84 66 degrees Fahrenheit lona maulalo faamauina mo le aso Toonai, aso Sa faapena foi ona leai se ao e faalavelaveina ioe le susulu malosi o le la lanumoana le lagi lagi lelei le aso taeao seia paia le aso Sa 84 64 le maulalo faamauina ia mo le aso Sa. Le aso Gafua e auaoa nisi o taimi 85 degrees Fahrenheit lona maualuga 64 lona maulalo faamauina. Aso Lulu faapena foi ona toe susulu malosi le la, e malagi lelei le Aso Lulu, 80, 62 lona maulalo faamauina. Aso Tofi faapena foi ona toe foi le auaoa o le tele o le masalo o le 65% o le Aso Tofi faapena ona auaoa ia ma lona vaega na e 78 degrees Fahrenheit lona maualuga, 62 lona maulalo faamauina. Faapena foi le Aso Toonai ona auaoa lea e le o le Aso Toonai o le vaiaso nei, a o le Aso Toonai o le vaiaso lea, lea pei e agai atu i ai le tala o le tau. O le aso 48 minute e tea ai le itula e 6 i le taeao analeila na oso ae ai le la, ia faamoemoe 35 minute e tea ai le itula e 6 i le afiafi nei, ia ona faapea foi lea ona goto atu o le fetu a le tamaloa ia mo lenei foi aso. 10% o lo o faailoa mai e mafai ona i ai le avanoa e toulu solo ai nai timuga i lenei talafatai o le aai o le matafaga umi, ia po o Kalifonia i so o se vaega e pei ona faailoa mai. Susu o le ea feagai ma luga ae o lenei itulagi e 26% i le susu o le ea mo i matou i lenei vaega. 9 maila ioe, i le itula le malosi o le savili, ioe, pei la lea ua paleni, ioe, ma matou mea fua savili o lo o i fafo nai a matou laau fua savili e fua ae le salue, ioe, ia o lea la e foliga mai sao lelei le tala o le tau. 9 maila i le itula lona saosaoa agai atu i le itu i matu, ia, faafetai alii i le au vaai tau, lea la ua paleni lelei ma matou fua savili, ia o lo o tutū mai fafo. Ia, faapena le vaaiga i lenei vaega o le aso, ioe, ma le tautua lau siufofoga o le taeao fou, ia, e faalauiloa atu ia te oe nisi mea o lo o tulai mai. O le tala o le Koviti, e le o i ai se vaaiga foi lele ua matua alu ifo i lalo, e le o toe saoasaoa foi ae pei lava o lea ua opeopea ai, a o le mea manino lava, e le o alu i lalo le fuainumera o le tagata ma'i ma le tagata maliu, ioe, o lo o tumau pea le agai i luga, ioe, e le o i ai se faailoga, faailoilo e faamatala mai ai, aemaise lava i matou i inei i Kalifonia, e le o tulaga lelei lava le fuainumera. Ia pei lava o tatou e talanoa i numera e molimau mai fuainumera, e le molimau lo tatou vaavaai ma mea faapena. A o le mea e mautinoa, ioe, e lelei lava lo tatou e aputiputi i si mea o si tausisia Tulafono, ioe, a lenei atunuu. Ae tasi lenei mea mo i tatou uma lava Samoa o lo o faafogafoga mai, tasi lea o le tulaga o le tele o le saolotoga i lenei atunuu. Ioe. E aumai Tulafono e usitaia, ia ae le i ai nisi e omai e tutu ma faamalosia e fai lava le saolotoga o le tagata ia. O le Aso Sa lea na tea nei, ioe, na ou alu i le maliu, o le maliu o se tagata o lou aiga ma le tagata o le matou nuu. E le faapea la ou te, ioe, ae pei na ou tilotilo i le saolotoga lea, lea ou te talanoa atu ai. O le Tulafono lava lea ua pei ai ua limiti, ua i ai le fuainumera tausisia mo mea nei o maliu, ia ma mea o faalapotopotoga, o tulaga faapena, ua i ai le numera faatulagaina, ia e oo foi i mea nei o lotu. Tausisia le va, tausisia le puni fofoga po o le mask. A o i ina na ou iloa ai, e sao lava la, a tele le saolotoga. Ioe, ou te le iloa le tau o le mea po o se usitaia o le Tulafono po o le saolotoga o le tagata ia. Silia ma le 200 tagata, ioe, po o le latalata foi i le 200 tagata na fai fafo, e ui ia na fai fafo i le faleie, a ua toa vaai lava lea o au i se tumu faapea i se maliu, ioe, o lona uiga, a o le falesa foi e tele le falesa, a na fai la i totonu o le falesa, e matua le ofi, le tausisia se va, se va o tagata. Toatele foi nisi na ou matauina, ioe, e le, e o atu e leai ni mask. So pei o le uiga o lau faamatalaga i le mea lea, o ai tonu e pau i ai le, ae afai la o mai se tasi, ioe, na ma talanoa atu ai lea ma le susuga i le faifeau fomai ananafi. O lana fesili foi lea ia te au, sa tatau la ona e alu e fai sau test, ioe, leaga o lea ua expose oe i le toatele o tagata. Ina ua fai atu le faifeau e le i faia sau test, ioe, ma atonu e i ai se taimi, ioe. Ae pei o le uiga lena o le faamatalaga, e aumai Tulafono ae tatou te le tausisia. E pei lava o le mea e tau avatu, o le tatou lava silasila ma le vaavaai a le tagata Samoa ma le lalolagi uma, e pei e ama le vaai i mea ia, ia ae faapea e taulai le vaai i le Tulafono a le Atua, ioe, le Tulafono foi ia e 10. A o le mea la e sili ona faigata, ia a faafefea la ona tatou taumafai e tausisia le Tulafono e 10 o Tulafono e anagata i se tagata soifua ona tausisia ma tausia, pe na o le tu o le taavale i le stop sign, o Tulafono o le eleele e masau atu lava si ata ita mea alu, a o la e tu mai le stop sign. Ioe. Ia ona ese lea o le alu le atoa e le tu i le stop sign, ia ae alu faapenei mata po o pe o tai emo mai se moli o leoleo. Pei e faapena la le mea na vaaia i le Aso Sa, ioe, ia, ona o le malosi o le saolotoga, o le saolotoga, ioe, o tagata ae le aumaia faafalepuipui ia i le vaega foi lea o le omai o leoleo e tutū, ioe, ma faasinosino tagata, tuli tagata e alu i le fale, leai se mea faapena, ioe. Na o le aumai lava o le Tulafono ae faaaoga i ai le common sense o le tagata, ia pe mulimulitaia, ia pe, a o le mea o lo o faamanatu mai ia oe ma au, afai la tatou te le tausisia mea ia, soia ia tatou te toe talanoa, ioe, i Tulafono e 10. Leaga e faigata tele Tulafono e 10, a o nai mea laiti ia, e le mafai ona tatou tausisia. Ia faafofoga mai, ioe, o vae foi tatou foe i se pese, o lea ua 44 toe 16 minute, ia ona tuuina atu loa lea o le avanoa i Niu Sila, ia, mo se faatalanoaga i lenei itula afiafi pe a ta le itula e 6. Ia, faafiafiaga ou fai pea si ou faifeau. Whauli mai o maunga pea whaafua o ni timunga. O loto le tutusa wala e ona le maua se iunga. O ai ele poe wana o pue se ina. na dia oe. Mana'o ia i le loto ae vaivai lou tino e. Sau sau ia tao i taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo fuga. E te talitonu pe a ta sosola i mauga. Le vave ao le tafaoata i tai ua moe i lou mata. Pe a faasolo ua pei o se ata o foliga i lou nei agaga. Leai se mea ou te mafaia na o le iuga o lou fai o lenei tala e matautia po o le oti ou te talia. Sa ou tamilomilo ia o aoga ma lou loto ua tumu i le alofa. Fia vaai ia oe faailoa o loo faamuli mai Samoa. Lau pele ua e polepole vale, ua e tu i le uta le vale, ua e le onosai mai faapalepale o sou tofita mai le lagi aue ia e afai ua e musu ia te au. A o fea foi au tala manai au upu faamafanafana. O lenei ua osia, a o lenei ua lepetia. Talofa e lou au sa mafamau ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele, ia e manatua o le aua la e valalua a e savali aua nei e toe tepa i tua. Ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele, ia e manatua o le auala e valalua a e savali aua nei e toe tepa i tua. Ioe, o le siufogoga matagofie, le alii o Richard ia Parker, ia ma lana faafiafiaga lena mo i tatou faauli mai o mauga. Tasi o pesepesega tuai, ia e pei ona ia toe usuina siufogoga matagofie. O le aso ia pei o lea faatoa faataitai atu ai, ia o le tatou, o lea ua IT mai, ia e fai si mamao le mea o lo o fai mai ai le IT o le tatou polokalame lenei, ioe, mai North Dakota. Ia ae faafetai o lea lava la ua faafaigofie, ioe, i le mea o upega tafailagi ma le technology i nei ona po, ia o lea ua mafai, faafetai o lea ua mafai ona fai, ioe, mamao mai e le tulia ina sau i totonu o le tatou studio, ia a lea ua mafai ona IT mai le tatou polokalame, ia mai le fia afe ma afe o maila, ioe, out of state, ia le mea o lo o fai mai ai lea foi galuega. Pei ou te fiafia faamatala mea ia, ona o faiga a le Atua, ioe, i le mea o le le technology ia po o le tekonolosi o lo o i ai lenei vaitau, ia ua faafaigofie ona tapena mai le mamao e le faitauina pe lata mai pe sau i totonu o le studio e fai ai, ia o lea lava ua mafai ona IT mai le tatou polokalame, ia mai from out of state, from many miles away from here, a o lea ua mafai ona faatinoina ai. O ne i galo toe 9 minute o le tuu atu lea i Niu Sila o le tatou polokalame, a o taeao, le aso a taeao i le taimi foi lava faapenei taeao, ia o le a maua ai se faatalanoaga ia ma le Afioga i le Sao Faapito, ia o le foi sa avea ma Sui Palemia o le tatou atunuu, ia le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga i le Tamaitai Faipule, ioe, ua tu ma savali ese. Ua le vaai i le tu i lona tamaoaiga i le tulaga o totogi ma seleni, ia ae ou te talitonu e i ai se mea sili, ioe, ua afua ai lea foi tamalii o le tama aiga, ioe, o le atunuu, ia ona o le vaavaai alofa iā Samoa, ia ma se tulaga e ono tulai mai. Ia pei la o le aso a taeao o le a maua ai se avanoa, ia ma le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa i le itula foi faapenei, i le itula e 6 i le aso a taeao, le aso Faraile ia i matou i inei, ia o le aso Toonai i ina i Niu Sila, Ausetalia, ia tainane le atu Samoa ma si o tatou tofi o Samoa, ia e pei ona faamuli mai ai ia o tatou aiga. Ia pei o nai polokalame na mo lo outou silafia, le gata o le aso, le aso a taeao, ia e tatou te nofouta i ai. Pei e manaia nai avanoa faapenei e manino, aemaise lava i matou i nei i Amerika, ioe, o Amerika lava ia e tele o le nuu o matou i Manua ma Tutuila, ioe, o outou i Savaii ma Upolu, ia e pei lava e tele agai i Ausetalia ma Niu Sila, ia a o i inei lava i lenei atunuu, ia o le atunuu o tatou uso ma tuafafine mai Tutuila ma Manua. O le mea foi la lena e taumafai lava ina ia faasopoloa le talanoa ma faamanino ia nai faamaninoga nei, aemaise lava i le tulaga o tau eleele, aua o le mea manino lava ma le mea moni, e leai lava se tasi o i Tutuila e leai sona aiga i le Malo Tutoatasi, faapena foi i le Malo Tutoatasi, e leai lava se isi e le o i ai sona aiga, ioe, i toto, tino ma aano i le Faigamalo Tutuila ma Manua. O lona uiga, a tatou agai mai loa i mea e ono aafia ai Samoa, ioe, fai mai lava le upu, a tuia lava le vae matua e logo i tino, e tau i le faiai, e tau le tumuai i le tiga, aisea? Samoa lava o le Samoa. Ioe, e le fetauina ia po o fea le Samoa, o le Samoa lava. E tasi foi la lena mea e pei e ese ai le meaalofa a le Atua i o tatou tagata. E ala ai lava ona fai mai aua le toe isuisu atu i Samoa, ae le mafai ona aveesea. Aisea? Se leaga o le mea la e tanu ai le pute. Ioe, o le mea e oo foi la i a tatou fanau na fananau ese ma Samoa, e matutua ae a fesili lo latou tupuaga, o fea le mea e tu ai Samoa? O le a le mea e tau o le Samoa? Manino ai lava pe paepaema le pau pei se papalagi ae fanau mai i matua Samoa, pe saoasaoa pei o le vaalele le nanu, e alu alu lava le nanu, ioe, toe mafaufau ane, sole, se la e tu mai le palagi e anatonu, la e tu mai le Initia e ou le eleele lenei, e tu mai tagata e ou, a o si ou lava faasinomaga, e ese le mea na faasino i ai au e le Atua. Ioe. E tatou te ola la i nei fanau i Niu Sila, o Ausetalia, pe le iloa lava faa-Samoa, ioe, faasolo ae lava ina matua le ola, faatupu pea ma tupu pea ma faasolo ae i le 20, 30. O le mea tasi le mea mautinoa i o tatou iloa, e i ai lava vaevaega o tausaga e oo i ai ma uma le fiafia i le mea na fiafia i ai o laitiiti. Oo ina faasolo ina matua, sole, e au ona toe faapea, sole, e pei e sese le mea lea sa ola ai nei, sole. Faapea alii au o au se tama Kalifogia maoi, faapea ta ita alii e ui lava ina ta fanau i inei, ou te le i iloa o lou tama e sau mai Savaii. Ou te le i iloa o lou tina e sau mai, ioe, sau mai Aleipata, sau mai, a o le mamao o mea e omai ai tagata. A, e pei e faapena. Ta faapea o ta ola i inei o taita o fealuai i le passport Amerika ai taita o manua ai ua sitiseni. Leai e faasino lava faasino lava tatou i mea na tatou omai ai. Ina ua toe 5 minute, lea o le a ta le pese lea, ia ma sosoo ai toe lava ma le fesootai atu i le tatou Malo faaaloalogia, aua ne i galo, vae sau pepa ma sau peni, e pei ona ou fai atu, o le tamaitai, o le tamaitai talavou lava, tupulaga talavou, maua sou avanoa, taimi lelei lenei, o le tamaitai e faiaoga i le Iunivesite. Ioe, vaai, ua oo o tatou tagata na amata mai o le faiaoga i le primary school, lea ua oo i le high school, ia vaai la ua Iunivesite, a, faiaoga Iunivesite, ia le tamaitai o Christina Laalaai Tausa, toe 5 nai minute pe a maea le pese lea, ia ma fesootai atu ai. Usi mai lau faafofoga. Faafofoga mai a Samoa, e se i fai atu lau tala. Le tala i si ou nuu ua sili lona manaia. O Tiafau ma le Malaefono i itu e fā o Samoa. O lo o pesepese ai tamaiti o le penina. E si ou nuu e sili le lalelei. E ese foi ona uiga i ona pone. I lou fia faaeaina oe, ua ala i lou faapenei. E mulinuu e fai lea mou sei. Sau, sau ia tāua, tā evaeva ane i o. E ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua ne i e toe masalosalo fua. E te talitonu pe a ta sosola i mauga. E te talitonu pe a ta sosola i mauga. Mana o faalupe eleele nau mati. Ina ia e fo'i mai se i toe te patasi. Se i fesili atu po o tumau pea lau tali. Ae agalo mai au e lota masiasi. Se i fesili atu po o tumau pea lau tali. Ae agalo mai au e lota masiasi. E le galo lava nei a tatuuga tala. Ina ua latalata ona e alu malaga. E tumau pea o si ou faatuatuaga. O le a le galo mai i ta i lou agaga. E tumau pea o si ou faatuatuaga. O le a le galo mai i ta i lou agaga. Ia, onosai mai se i o lea o le a taumafai atu e fesootai atu i Niu Sila. Aufaipese Sui Fefiloi, ia e pei ona outou faafofoga mai i ai, ia ona a o lo o taumafai e faafesootai atu le tatou Malo feagai ma lenei afiafi. Ia, talitonu o lea ua maua atu, Viewers, se i vaavaai ane lava le message faamolemole. Talofa Christina. Malo le soifua soa, malo le galue i lenei vaega o le aso. Malo, malo, ioe, matagofie le vaavaai atu i ou foliga lalelei. Ioe, ia Samoa, manatu o lea ua maua le avanoa, ia e faatalanoa ai foi, ia a o outou silasila mai o le tamaitai o Christina Laalaai Tausa. Ia, pei o ia lena sa ou, se i ou faatalofa atu i ai, ia ona agai mai laia lea ou faailoa atu, ioe, i lona soifua aoaoina ma ona agavaa, ia a o le i tatou te le i agai i le tatou polokalame, ia e na o le tasi lava le itula, ioe, o le tamaitai o faaavanoa mai mo i tatou. Talofa Christina, ia faatalofa maia i le tatou atunuu. E te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau susuga Sua, ia po o lau susuga foi i le Faatonu i lenei vaega o le aso. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia e momoli atu foi lau faatalofa ma ou ofo alofa atu foi i le mamalu o le au faafofoga, ia aemaise foi o i latou o mafai ona silasila i le polokalame o lo o e faafoeina i lenei itula. Malo lava le soifua manuia. Talitonu o lo o manuia outou i lena vaega o le kelope i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ma lou faaaloalo lava. Malo, faafetai. Christina, o a mai le tau ia te outou? O fea foi o Niu Sila na o lo o ta talanoa i le taimi nei? O lea ua ta te talanoa atu i nei i Wellington, ia o lo o manaia lava le tau i nei. E malulu lava le savili ae o lo o maua lava le la e maua ai le mafanafana. Ia, o lo o, o lea ua amata ona agai ese matou ma le sama. Ioe, manatu o lea ua faasolosolo ina malulu i matou, ia a ua maea atu le vevela, faafetai. Ia e moi lava o lea ua latalata mai foi le suiga o le tau, ia a o lea lava e fai ma vevela, e le i iloga lava ona o lea e vevela i matou. Le i mamao atu foi ia le maumu na feagai ma i matou, amata atu ai i California e agai atu i nisi o setete. Ia pei o nai tala na e tau amataina ai le ta polokalame. O le tamaitai o Christina Laalaai Samoa mo lou silafia, ia, faaipoipo atu i se tasi lava o lo tatou atunuu, ia, na soifua, ia, ma fanau mai le tamaitai o Christina i le nuu lata mai lava lea o Neiafu. Ia, e le se nuu mamao tele uma loa Neiafu e iloa atu ai ia mauga o Isaraelu. Ia, e toe pei o le nuu lena o le tamaitai ia Christina, ma le ma Satuiatua i le motu tele i Salafai, ia, o lo o faaipoipo atu i si ona alii, ia, mai le afioaga o Safotu, ioe, ma Tufulele, o tamaiti o le town, ia, e le, ia, o le nuu lena o si ona alii, ia, ma e suafa matai mai i le suafa Seiuli mai le afioaga, ia, e afio, e nuu faatasi ma le afioga i le Laauli a le Malietoa, mai le afioaga o Sasina i le motu tele lava o Salafai, ia, o i ina e sau ai si ona alii. Ia, o le tele o le soifua aoaoina o lenei tamaitai ma lona olaga faigaluega, o ia o se tamaitai faiaoga. Faiaoga i totonu o Iunivesite e pei ona i ai le University of Canterbury, Lincoln University, ia, ma le Iunivesite aoao o lo tatou atunuu, ia, silasila la i ai. E, e fai si maualuga o le soifua aoaoina, a o le taimi nei, o lo o galue nei as a policy and a political analyst. I ai se taimi ia ona faalauteleina lea e le tamaitai, ia, ina i pau ia te au se vaega o le mea lea. Ia, o vaega lena o lona soifua aoaoina e le i oo mai ia te au pe na faapefea lona soifua aoaoina mai i Samoa, amata mai lalo i aoga maualalo seia agai ae i na kolisi, ia ma agai atu ai i Iunivesite i Niu Sila, lea la i ai ona tulaga ia. O lona agavaa faapitoa, o ia o se saienitisi o faiga upufai o Malo i le va o Malo po o le political scientist. Ioe, o lona agavaa faapitoa lena. taimi nei, ia, pei o lea o lo o galue nei i totonu lava o mea tau aoaoga as a political analyst, ia, pei ona taua i le taimi i le amataga. O matai o Christina foi po o le tatou Malo faaaloalogia o lenei afiafi, ia, o le PhD in political science, ia, mai le i le Universite i Massey, Aukilani, manaia, faafetai tele mo ia, ia, o le Master of Arts with Honors, ioe, o le International Law ma le Politics, University of Canterbury. O le Bachelor of Arts with Honors, sorry, in Political Science, University of Canterbury. Ia, o faailoga ia ma isi mau faailoga ia, e lona uiga a ou laulau atu ai uma ai le taimi o le tatou interview e le i maea ona mo lou tau. Ae pei o agaga e meme'e ai lagona i se alo o le tatou atunuu. O lona uiga, e faapitoa le vaai a le tamaitai o Christina i mea tau foafoaina o Tulafono ma upu fai faava o Malo. Ioe, pei o le, e le fou i le lalolagi, ae pei e seasea se Samoa ona tulai ai i tulaga i mea lea. Naunau lava le tatou polokalame e saili mai mafaufauga po o le tomai faapitoa tatou te talanoa ai. Christina, avatu le avanoa lenei ia te oe. E te i ai se mea o pau ia te au i le ta introduction, ia toe faailoa mai laia lea, ia ona amata ai loa lea o le ta polokalame. Faafetai Su'a, ou te iloa na ua uma ona e, e leai se mea e le i oo i ai lau saunoaga i lenei itulā, ia. Faafetai lava. Faafetai. Tele le, le, le mea lea na e lafo mai ia te au. Faafetai ua faapalagi faa-Samoa, manino lelei, ioe, ou te ofo foi au i se tagata e le malamalama i lea ua manino. A o e faafogafoga mai Samoa se taimi a e naunau ai, ia ona e faailoa mai lea autago e imeli atu se kopi o le o tusitusiga ia ua aumai e faamanino ai le vaega. O lea e amata le ma polokalame i le tala faapea, Tulafono e faoa ai fanua faaleaganuu. Se i faamatala Christina, ta agai muamua i le Tulafono lea na vevesi ai nei le Palemene, lea na maea atu nei. Se i e faamatala lava le mafuaaga o le Tulafono lea e finau nisi na fai atu lava, fai atu lava, ae ave lea la ua avatu mataga le togi i fafo e le Tulafono. Lea ua aumai toe ave i totonu, lea ua uma aumai talanoaina e le Palemene. Se i fai lava sau faamatalaga i le mafuaaga na ala ai ona le fautuaina le Malo i le Tulafono, ae ave seia oo lava la ina ave i le Faamasinoga, ia ma togi ai i fafo i le Faamasinoga, toe aumai. Se i fai sau faamatalaga i le vaega lea faamolemole. Faafetai Su'a, ou te iloa o le Tulafono lea e te saunoa i ai, o le Tulafono lea o le Faiga Palota. Pei ona silafia e le atunuu lea sa i ai ia nai i latou foi sa latou avea le mataupu lea i le Faamasinoga ona o le latou silasila i ai e le e pei e faapito augafa le Tulafono i a foi i faipule lava ia o le o le a foi o lo o i ai i totonu o le faigamalo i le taimi nei. Peitai o le o le pei o le faataitaiga o lo o i ai le vaega o le Tulafono e le mafai ona e avea oe ma sui sui tauva e te tamoe mo le mo le palota pe a faapea e le faatinoa lau lau monotaga i totonu o se afioaga o lo o e matai i ai, e le i lalo o le 3 tausaga. Ia o le tulaga la lena lea sa i ai ia lea sa ave ai e nisi foi i le Tulafono lea i le Faamasinoga ona ua pei e discriminatory foi gale ia i latou o lea e fia tauva i le palota ae le o i ai e le i mafai ona faatinoa le latou latou monotaga. Ia lea la sa faatonu e le Faamasinoga i le Malo ina ia suia le Tulafono lea ona lea e pei e pei e faailoga tagata foi lea ia le Tulafono. Ia lea la ua mafai ona tatala mai e le Malo pei ona talanoaina i le fono i le vaiaso na tea nei. Lea la ua mafai ona faaaoga le suafa matai o le tagata lea e tauva, a faataitaiga a faapea o au o lea ou te matai i Neiafu, ae ou te nofo i Apia, ia o le a mafai la ona faaaoga mai lau monotaga lea e fai nei i Neiafu e faaaoga ai ou te tamoe ai i totonu o le o se nofoa lea o le i vaega o le tu taulaga pei o le vaega muamua lena, which is o le vaega e a foi o se vaega tāua ma o se vaega foi atonu ua mafai ai ona maua se equal footing foi lea mo sui tauva taitasi mo le sauni atu i le faiga palota i le tausaga fou. Ae Su'a pau le mea e pau lona lave o talanoaga lea sa fai i le fono i le vaiaso lea na tea nei, ua le gata la ina iloilo ai le tulaga lea, a ua i ai la ma nisi ua i ai la ma isi faaopoopoga foi lea la ua avatu ai ia faaaoga atu ai le avanoa lea e tulei atu ai. Ia. E pei o lena la o lea ua avatu pei ua faamalieina i laua na avea le tagi. O lea ua fai mai o la gata ia ia faapea o lea ua faamalieina i laua i le tali ua toe faaleleia le Tulafono. Ia e pei ta te faalogologo atu lava, e moni o fai mai e faamalieina i le toe avatua o le Tulafono, ae pei na lava isi tautau lena, ona o mea ia na toe faaopoopo e pei la o loopholes lea na talanoa i ai le susuga i le Taitai o le Malo, ae momono atu ai i ina ma le fasi Tulafono ia pupuni ai loopholes ia i le feoai o faipule. Ia, ia sa lelei lava pei o le tulaga lena na ua i ai ua faaopoopo atu ai ma fai o faasalaga foi ia mo i latou ia i totonu o le Vaega Faaupufai i le taimi nei, ae ua manao e o ese ma sui se isi Vaega Faaupufai e agai i ai. O le tulaga lava lena ua i ai loa mai le Tulafono e te faamavae, e faamavae loa le sui mai lona tofi e faamavae mai le Palemene. Ia lona uiga ua avanoa lona nofoa ma avanoa le tofi ina ia faatino ai le faiga palota laitiiti. A o le isi vaega lea i ina le tulaga lena pe ua taofiofia ai foi lea le aiatatau a le sui faipule e na te alu ese ai ma le Vaega Faaupufai. Ua le toe i ai la se mea lea o le alu ese mai ma le Vaega Faaupufai me'i mai le Tutoatasi. Ua le toe i ai se mea faapena. Ia, ua le mafai la ona toe faia le tulaga lea i le suiga fou la ua fai i le vaiaso lea na tea nei. Ua pei o nai vaega na lea na taua faapea o loopholes ia, o pei o pupu ia, lea la ua faatumu e le toe faaopoopoga o le Tulafono lea. Ia, O le a sou finagalo, sa tatau pea ona toe finau pea e si vaega lea na avea le Tulafono, ae peitai o lea pei o lea ua faamalieina i laua i le tali ua avatu. O le a sou... Faafetai, ou te talitonu sa e i ai lava, e i ai lava ia isi vaega e sa tatau ona foi toe finau i ai o le faataitaiga. Manatua mai o le faiga palota lava ia e masani ona i ai o le monotaga lava sa i ai e aogatasia ai monotaga faalenuu ma monotaga faalelotu. Peitai o le Tulafono lea na toe sui foi i le amataga o le tausaga lenei, ua le toe i ai la se monotaga taulotu, ua le toe, ua kolosi lava la le monotaga, ua le toe, ua le toe talia lea tulaga i totonu o le monotaga. Ae sa tatau ona finau pea i ai, e faatumau pea le tulaga lea o monotaga taulotu, aua e i ai lou talitonuga na o au pe te tautua i le lotu, pe te tautua i lou nuu ma lou afioaga, o le monotaga lava o le monotaga, it doesn't matter po o fea mea ia, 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 e ai lava ia ma nisi lava vaega foi ia e tatau ona i ai. Aua ou te le iloa po o silafia e lau susuga aemaise le faafofogaaga a le atunuu, o le isi vaega fou lea ua i ai, ua moomia le malaga atu o e moomia ni matai toatolu mai le itumalo e faimalaga i Apia ma le sui lea e manao e faatu. Ona malaga lea i le ofisa o le loia, faasaini pepa ma tulaga faapena, faatoa mafai ai ona aloaia le sui tauva. E pei o le mea fou lena e ese mai isi tausaga ua mavae, ae ua pei ua tele ai foi la ma le maugasu foi lea mo nai sui tauva fou. E le gata o lou oo i lou itumalo, a o le a e alu e talosaga ina ia aumai ni sui toatolu mai, ni matai toatolu mai lou itumalo, ona totogi lea o pasese ia, ona outou malaga lea i Apia, totogi le loia, aua e le mafai ona saini mai e se loia a le Malo, e tatau ona saini e le loia independent, po o nisi foi tupe na. So e tele lava ia nai vaega foi lea sa tatau ona finau i ai, ina ia faalaitiitia ia papupuni foi ia e avea ai ia tagata taitoatasi ma sui tauva. Manaia. La tagai mai le pepa lea na lafo mai. Ua ou faitau, ou faitau so le matagofie. Tulafono e faoa ai fanua faaleaganuu. Ou te le iloa e i ai ni Tulafono faapena. Ona ou tilotilo lea i le lui lea na aumai e le Palemia agai i le vasega o loia, o le lui la e fai mai e aumai pe i ai se upu, ioe, e i ai sina laina lava o i totonu o pili e tolu o taua ai le aafia o fanua faaleaganuu, ioe, i pili nei e tolu. A o lea la ou te tilotilo atu, Tulafono e faoa ai fanua faaleaganuu, amata mai le Land Titles Registration Act 2008, ia po o Tulafono i le Lesitala o le Fanua 2008, ia ma le suiga o le Tulafono, Amendment. O le tasi lena fesili tele, o le mea o le amend, o le a le mea e ala ai ona amend ma toe suia Tulafono o le Resitala o Fanua i le 2015. O le vaega lona tolu o le Village Fono Act Amendment 2017. O le suiga o fono o alii ma faipule 2017. Ia, ona taatia la le vaega mulimuli lea te agai ai i pili ia e tolu e vavao ai, se i tau koma mai taua le, se i faamatala le vaega lea ma le mafuaaga ua manatu faapea o Tulafono e faoa ai fanua faaleaganuu. Faafefea ona manino Samoa i le tulaga lea ma faitau i vailaina, o lea lava e manatu Samoa e le i i ai ni Tulafono na fafatu ina ia faoa fanua. Se i faamatala le vaega lea, faamolemole. Faafetai Su'a. O le, o le, e i ai le talitonuga o Tulafono ia ua pa, lea e taumafai le Malo e pasia i le taimi nei. E le faapea na o ni Tulafono foi lea na nofonofo lava le Malo manao faapea, oh ia e tatau ona fai le Tulafono lea. Leai, a faapea e faitau agai i tua i Tulafono ua maea ona pasia, e tele lava se vaega sa foi, sa manatu le Malo ina ia faatuina, ina ia agai mai ai la, ma o lona iuga lea o pili e tolu lea i le 2020. 2008 o le Lands Titles Registration Act. O le Tulafono lea e a foi sa faia ina ia mafai ona tuuina mai ia le avanoa foi lea i nuu ma aiga e mafai ona lesitala ai a latou fanua agai i le Malo, which is a faapea e silasila ai ia le atunuu ma le tagata foi lea e a silasila i ai faapea, oi e manaia la e ave le tatou fanua, you know, le tatou fanua faaleaganuu lea e ave e lesitala i le Malo. Peitai, o le lesitala la lena i lalo o le Malo, i lalo o le Registration Act lea, a resitala e oe lou fanua agai i le Malo, ona aumai lea lea o le Malo o le deed, po o le pepa foi lea e tuuina atu ia te oe, e faailoa mai ai, o la ua avatu, la ua e faataga lou fanua e tuuina atu e le Malo e fai ai ia atinae a le Malo. O le Tulafono muamua lena i le 2008. O lona uiga e unaware le atunuu i le mea lea. E tatau ona faamalamalamaina le atunuu i le mea lea. O le vaega tonu lava lena e tatau ona i ai, o, ou te le iloa po o le a se, so, pe a e toe manatu ai i le 2008. Sa i ai le taimi foi lea sa, pei o le taimi lea sa vevesi ai tatou i le tetee i le vaega o le itu, lea na sui ai le itu o le taavale. O le taimi tonu lava lena sa faavae ai le Tulafono lea, o lona uiga e le i tele se taimi na faatalatalanoaina ai le atunuu, ae o le vaega muamua lava lena na amata ai ona faatino ni Tulafono ina ia mafai ona oo le pule a le Malo i totonu o fanua faaleaganuu. Christina, o le taua la lea o le soifua aoaoina i faale-potu-aoga. O vaega uma nei o lo o agai ai au suesuega i totonu o Universite, faamolemole. E afua ai lou silafia o mea ia. Manaia. O Samoa a faafogafoga mai, lea la ua manino si vaega, e lelei lava le toe vaavaai totoa i Tulafono, ae ua leva ona fai, 2018, fia nei tausaga? 2008. 2008. 2008, 2018, 10 tausaga. 18, lea ua savali i 10 ma tupu tausaga. A o lea lava e nonofo pogisa le toatele o le tatou atunuu i le mea lea. O lona uiga o le taimi e tuu atu ai e oe le title o le fanua i le Malo, o le taimi foi lena ua mafai e le Malo ona galueaiina so o se mea e finagalo i ai i le fanua lea. Ia, sao lelei lava, aua e i ai aiaiga na e tuuina mai e le Malo e saini ai pe a tuuina atu lau, pe a resitala lou fanua i lalo o le Malo. E tai pei la ona o taua o le a tuu i ai e le, o le a e tuuina i le Malo le faatagaga latou te faaaogaina ai ia lou fanua faaleaganuu, ia ma tuuina foi i ai le avanoa i le Malo e mafai ona latou ao ai ni lafoga foi lea i luga o lou fanua faaleaganuu, even though o oe lava e ona, but once e te lesitalaina ai, ia o le vaega la lena e mafai ona fai. O lea ou te vaavaai atu i ai, o le taimi e te faatagaina ai le Malo ma ave i ai deed o le fanua, o lea e aumai le vaega pito i lalo, ua sa foi ona e toe oo i le fanua. Ia, sao lelei lava. O se vaega lena e pei o tulaga na e pei e faalililo foi lea ma faalafi i totonu o le Tulafono lea i le 2008, e le i lelei ona faamatalatala i tagata e uiga i latou fanua faaleaganuu. Ona tamee mai lea i le 2008 i le a foi, i le suiga i le Tulafono lava lea o le resitalaina i le 2015. O le suiga la i le 2015, sa patino lava i le so le vaega muamua o lea sa tatala lava i aiga ma matai foi lea e resitala latou fanua. Peitai o suiga i le 2015, lea ua faapea mai loa le Malo, leai, ua tele tele pe a tilotilo i le aiga. Tuutuu mai laitiiti i lalo ni fuainumera na o ni tagata pe toalima pe toaono e tusia o latou suafa e resitala ai latou fanua. O lona uiga, o lea ua amata lava ona vaavaai le Malo foi lea a toatele foi le aiga, e ono umi se taimi foi lea ma faafaigata ona ia, ae a toalaiti tagata ma e resitala e faigofie ona O le a se faataitaiga, a faapea o le aiga potopoto, tasi le sao ma ni matai faavaipou po o se nisi foi matai se toatolu, ua lava le toafa lena. Sao lelei lava. A faapea o le tatou, a faapea o le tatou aiga o lea e toafa ia sao, ia e silasila mai le Malo, leai ua toatele tele na sao e umi ai le process o le mea. Lona uiga tuutuu mai i lalo po o le lua, o le lua sao e pau a lava a le lua na o la suafa e tuu i totonu o le pepa lea, ia e le toe, e le popole ai i le isi toatele. Faigofie na manuva le mea. A. Sao lelei lava. Faalemanaia Christina ta mataupu. E very interesting. E le manaia foi lele ona e pei e faalatua mea. O le sao lea. Ia, ia, sao lelei lava. Ioe, o lea, ia, faatagai ae pea i le vaega lea i lalo, o lea faapea mai, e leitioa la i ai le vaega foi lea tau sao, a, se i toe, pei o lea ua tatou e agai ia i tua. Pe manaia foi ta talanoa i mea ia e faaitiitia ai le mea o le salu i lalo o le kapeta, a. Ia, Le a ia, sou sao finagalo lelei le lava la, toe ua oo tonu lava lau saunoaga i le vaega lea e pei ona ou fai atu ai. O le Tulafono lea e tau faaofi i le taimi nei, e tusa pei o le ooooga lena o le Tulafono o lea ua leva ona fafau mai i tausaga ua mavae. O le suiga o le Tulafono i le 2015 pei ona taua, o lea ua faaitiitia mai ai i lalo i latou e tusi o latou, e tusia o latou suafa i le resitalaina o le tou fanua. A o le Tulafono lea e tau faaofi i le taimi nei, na o le lima lava sao e mafai ona resitalaina i se taimi e tasi. Ae E le le se mea mafai fou ona la. oo atu i le lima. E le fou la le mea lena, le lima sao lea. Lea na amata mai le 2015. 2015, ia. So lona Ia, uiga sao lelei. e foliga mai e fou i le tatou vaipili e tolu. Ae le fou la e fua i le amendment lea, a, i le faaitiitia o le fuainumera ina ia faigofie ona saili, a. Ia, ia, Faafetai. sao lelei lava. Ia, tame'i ane i le vaega lea i le 2017 i le suiga o le Tulafono o Alii ma Faipule, ia po o le fono, village fono, ia po o fono foi ia pei o aso gafua a nuu, a, pei o fono foi ia a nuu e fai, lea la ua oo i ai ia le Malo, a. Ia. Tusa o le Village Fono Act na faatuina i le 1990, o le a foi, o le purpose lava ia o le Village Fono Act ina ia mafai ona tuuina atu e le Malo i nuu ma afioaga taitasi le pule foi lea e faatino ai e nuu ma afioaga ni faasalaga mo i latou e faatinoa ni solitulafono foi i totonu o le nuu, ina ia faaitiitia ai le agai atu o tagata ma agai atu o nuu i le fale faamasinoga i le taulaga. Pei o le tulaga lena na faatuina ai le Village Fono Act 1990. Peitai, o le suiga o le Village Fono Act i le 2017, o lea la ua maioio mai i lalo o le Tulafono lea, le fautuaina e le Malo o nuu ma afioaga taitasi ina ia muamua faatino ni a latou faavae tusitusia, faavae tusitusia foi ia. Manatua mai Su'a, atonu foi na te silafia e tolu lava ituaiga pule faamatai ma faa-Samoa. O le pule muamua o le faavae foi lea constitutive, o le a foi, o le nuu, ia o le pule faavae, pule faavae. Ia o le pule faavae la lea sa tatou masani ai foi tatou ia, outou ia soifua mai Samoa ma matou. O le faavae lava ia o le nuu e le se mea tau tusitusia. E foi lea e momoli lava e tuugutu foi lea ia e tuaa i latou alo ma fanau. Ia a o lea ua aumai le fautuaga a le Malo i le tulaga lea, e tatau ona tusitusia faavae a nuu taitasi. A tilotilo foi i se itu lelei, o se mea lelei foi ia le tulaga lea. Ae a tilotilo foi i le isi itu, e i ai le mafuaaga e ala ai ona manao le Malo ma naunau le Malo ina ia tusitusia faavae o nuu ma afioaga taitasi. O le mea muamua lena. O le vaega lona lua, ua fautuaina ai le Malo ia nuu ma afioaga ina ia faamaumau a latou iugafono mai so o se fono lava a le nuu e faatinoina. Ia, e i ai lou manatu na o au Su'a o faafofoga foi le mamalu o le atunuu, e leai ma se feau a le Malo e ala ai ona oo fua le latou suesue ma i mea o lo o tupu i totonu o nuu ma afioaga. O mea lava na ia e patino i nuu ma afioaga ma pule alii ma faipule. Ae pei o le tulaga lena ua i ai, ona e fesili loa lea, a se a le mea ua ala ai ona manao le Malo muamua, fai faavae o nuu, lona lua, tusi ma faaiugafono a latou fonotaga. I lona uiga e i ai le mea o la e naunau i ai. Ia. Fai si leva, a, 17 sautua, ae pei ta te toe oo mulimuli lava i le mea lea e vevesi ai nei le atunuu. Lea la e mafai la i i e le Malo, ua i ai le malosiaga o le Malo e tagolima ai i so o se mea. A, ua suafa matai, ae te silafia foi o le suafa ia e o faatasi ma le igoa, ma le, ma le fanua. Ma le fanua, sao lelei lava. E le mafai ona motu ese le fanua, motu ese le... A, fanua lea o ai? O le fanua o Pai, a, o le aiga Sa Pai. E le mafai lava ona motu ese. A o lea la ua tele lona afaina i i, a pulea atu i le Palemene. Se i toe faamanino laitiiti lava si vaega lea, Miss Nia. I le aapa atu o le Malo i au meatotino a lou nuu ma lou aiga. O le Se mea talafeagai? So o le tulaga lea e le o se vaega talafeagai. O le o faiganuu lava ia ma e tofu lava le nuu ma lana faiga faavae e faatino ai ia Tulafono ma latou faagasologa o totonu o le latou nuu ma afioaga. E le mafai ona oo atu i ai le pule a le Malo. Ae peitai o Tulafono ia ua faataatia mai, o le a faigofie ai loa ona pulea atu e le Palemene i Apia ia mea o lo o tupu i nuu ma afioaga i tua. Ia, pei o le tulaga lena. E pei o le a faapea a ou tago e faa e relate ia le Tulafono lea ma le Tulafono fou lea e tau faaofi i le taimi nei. E pei ona e silafia o le pili lona lua na i ai ia vaega tau faaofi o Tulafono o Fanua ma Suafa. Ia, o lo o i ai i totonu o le vaega lena le pulea atoa mai e le Malo mai lava i le taumafai i le taimi lea o le a faasalalau ai se suafa matai, o le faatinoina o le a foi o le faafotutupu ma mea faapena, o mea e tutupu pe a o mea e tutupu pe a uma ona fai le suafa matai, o lea o mea e patino lava i nuu ma afioaga. A o le mea lea e pei ua faapolokalame uma atu lava e le Malo vaega uma na i totonu o nuu ma afioaga e le tatau ona oo i ai le latou pule. Lea la pei na faataoto mai i le 2008, le alafua lea. Amata mai le 2008, suia Tulafono i le 2015, sosoo ae ma le isi 2 tausaga i le 2017, a o lea la ua oso atu le mea malosi lea. Lea o lo o tau faaofi nei pili e tolu. Manaia la, lea pei e amata mai le lua, le tau, e le se mea fou. Ua leva ona amatamata mai le a foi, le plan lea, ia po o le, po o le a foi. Lea la ua faatino nei, o lea e le iloga, se i toe faaaga'i lava le ta, ioe, e moni lava ua se taitaliga le faalogo a le atunuu i pili nei e tolu, ae leaga ua manaia la le ta talanoaga lea pei ua amata mai tua i le 2008, sosoo ma le suiga i le 2015, 27 i fono a nuu, amata mai i fanua o le aiga, meatotino o le aiga lava ia, o ona fanua faaleaganuu ua papa'i i ai le Malo, oo mai i fonotaga a le nuu, o mea no taola mea ata ita, o mea e fai e le nuu, ioe, i le va o matai, ioe, a o lea lava la ua agai i ai ia aao malosi o le Malo. E mafai foi ona tali mai le Malo, e, timing o le mea sili ona taua. E mafai foi ona faapea mai, ese tou taimi na, ese taimi na o lea ua oo mai le taimi lenei, ia ona sii mai foi lea o le alagaupu foi lea i si a tatou nuu o le fuata ma lona lou, ioe, o le tai ma lona, a. Le a la sau silasila i le vaega lea, lea la ua ta oo mai loa i pili ia e tolu. Pei o lea na amatamea i pili ia i tausaga ia na ta talanoa i ai. Faafefea na faaofi mea ia i pili ia e tolu pei ona vevesi ai nei? Ia, faafetai Su'a, ou te iloa lea ua ta oo ai i nisi vaega. Ou te iloa e a foi mo le silafia ma le malamalama atili o le au faafofoga, o pili e tolu, o le pili muamua o le Tulafono Tau Faaofi o le Teuteuga o le Faavae o Samoa. O a foi o vaega la ia i totonu o le pili muamua lea e aofia ai ia le taumafai o le Malo ina ia tuuina i totonu o le Faavae le faia ese ma le faatumaoti o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia o lea i totonu o lea Tulafono o lo o i ai aiaiga eseese mo i latou e mafai ona avea ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa pe a pasia, ia ma le Komisi foi lea o Faamasinoga pei ona i ai ia sui mai le mai le Faamasinoga, o le Taitaifono o le Komisi o Galuega Tagata Public Service, ia ma se tasi e avatu i le Palemene. O le vaega muamua lena o le taumafai o le Malo ina ia fai ni suiga ina ia aloaia ai le tumaoti o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i totonu o le Faavae. O le pili foi lea, o lo o ua i ai le a foi, le popolega foi lea o loia ma tagata Samoa lava ia, o le a le mafai ona toe o le a leai se faamasinoga foi lea Supreme Court e mafai ona toe agai ai ia tagata e saili fesoasoani ai pe a le faamalieina a latou mataupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Pei o le mea lea e i ai le taimi nei, a faapea e le faamalieina lou mataupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e mafai ona e agai i le Supreme Court ina ia saili fesoasoani ai. A o le taimi la nei ma le a foi tau faaofiga o lo o i ai ia le Tulafono nei, o le a le mafai ona faia lea tulaga. O le a leai la se aiatatau a oe le tagata Samoa e te saili fesoasoani ai i le isi faamasinoga. Ia, ailoga e i ai se mea e leaga ai le tumuai tutusa o le a foi, e pei o le mea lea o lo o taumafai le Malo, ioe, tumuai tutusa, ia fai ai lava e le tatou Faamasinoga Samoa ana faaiuga, fai e le, pei o le mea lena, se i toe agai i ai sau faamatalaga i le vaega lea. Sua, e a foi, pei o le tulaga na o lo o taumafai le Malo e maketi ai le faatulagaga o mea ia faapea e tumuai tutusa ai. Peitai, o le tumuai tutusa, a aveese mai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e faatumaoti, e faatumaoti mai le Supreme Court, e le toe mafai la ona toe aiā mai le Supreme Court i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Pau le lala o le Malo e mafai ona aiā i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le Palemene ma le Kapeneta. E pule, lona uiga la e faatutu maoti loa. O le a lava le mea e finagalo le Palemene ma le Palemia e fai ai totonu o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ia, a finagalo e sui ia, e aveese ia suafa matai o ai, o ai ma vai ma lafai, e aveese. A fia manao latou te aumaia fanua faaleaganuu o vai ma lafai, they have the power e aveese mai ai. O le tulaga la na e popole ai pe a faatumaoti le Faamasinoga o Fanua ma Suafa mai i le Supreme Court. Sole. Tau maniti o ta tino, Christina, i nei mea. O lea e le i pasia pili e tolu, e le i mautinoa. O le a sau faamatalaga ia faamanino le atunuu pe afai i alualu suaga le vaatele tulai mai pasia ia pili e tolu. So o te talitonu o se tulaga le lelei. o se tulaga le manuia lea mo Samoa ma le gata i ona tagata, ia aemaise lava o mea tau fanua ma fanua faaleaganuu ma eleele ma fanua faaleaganuu o le tatou faasinomaga. E i ai le talitonuga foi lea o le manao ma le naunautaiga o le Malo ina ia oo la latou pule i fanua faaleaganuu, ina ia mafai ona latou faaaogaina fanua faaleaganuu e mafai ai ona guarantee ai ia nonogatupe i atunuu i fafo. Pei o le a le mafai, a le mafai loa ona totogi a tatou aitalafu, ia, a o lea e tele matou fanua lea e i ai i Samoa, o lea e avanoa e mafai ona omai ai Saina ma fea lava e fai ai a latou pisinisi. Pei o le tulaga faanoanoa na i ai i le a foi le faatalatalanoaga o pili lea na faaalu i tua. O lea sa maketi foi lea faapea o le naunautaiga o le Malo ina ia siitia le tulaga o faaiuga alii ma faipule i tua i nuu i tua. Ae o silasila i ai i le Tulafono lea e aumai, e manino lava Tulafono i pili e tolu, e leai, leai lipi lava se vaega o Tulafono ia e tolu o lo o tusia mai ai a mea, a pasia Tulafono nei, o le a ave le faamuamua i faaiuga alii ma faipule mai i nuu ma afioaga. E leai ma se vaega, leai ma se vaega o Tulafono nei o agai ai se faamatalaga faapea. Ae o le pei o le vaega tonu lava lena o lo o promote nei e le Palemia ma le Malo. Ia leai, e aga fai mea ia ina ia siitia ai ma ave le faamuamua i le aganuu faa-Samoa. Ae o te tautino atu lava ua ou faitau faafia i pili, e leai ma se vaega o taua ai le tulaga lea a mea a pasia pili ia ona mautinoa lea pe okomeki foi ona ave le faamuamua i faaiuga alii ma faipule. Faafefea le lui a le Palemia lea ua ave i le vasega o loia? Lau silasila le tamaitai faiaoga, o lea fai mai nisi i le tatou fesili e ioe, pei e se i tautoa mai alii tatou le tatou aumaimoa, ioe, e moi e le o se loia, a o le teine o le saienisi, saienisi i mea tau vaega faaupufai e manino lona malamalama i Tulafono, ioe, e toa, se i tautoa mai le tai, ioe, le tatou O, tu, o le lui lea na aumai, o lea ou te faalogologo lava ma ou vaavaai ma ou matamata i le vasega o loia, lau silasila le tamaitai faiaoga, o le a sau tali i le lui lea? O lea e manatu le lui, aumai se vaega o se tala, o se upu o lo o mafai, o lo o taua i totonu o pili po o Tulafono nei e tolu, e aafia ai le aafia ai o fanua. O lea e faapea le Palemia se avatu se upu po o se laina se Tulafono o taua ai le aafia o fanua. O le a sau silasila le tamaitai faifeau i le vaega lea? Faafetai Su'a. Manino ia o le tulaga o le vaega 102 o le Faavae o Samoa. A mai le Faavae o Samoa e a foi e sao, e le mafai ona aveese ia fanua faaleaganuu. I le vaega muamua la lena o le fuaiupu Su'a. Peitai. O na te lua faafesagai ma le Constitution. Ma le Constitution. Peitai, o le upu tāua lava nei i nā Su'a, except. Except. Lona uiga, vagana. Vagana. Vagana muamua, ua ausia le 2/3 o le vote, o le palota mai totonu o le Palemene. Oi, ai le o le atunuu. Ma le vaega lona lua, o le 2/3 o le palota ma le lagolago e tuuina atu e le au palota. Vaega la na e lua a faapea e faamalieina vaega na e lua, ona mafai loa lea e le Malo ona faaaogaina ia fanua faaleaganuu. Ou te le malamalama la i le Afioga i le Alii Palemia, po o le a, po o fea tonu le vaega lea e agai mai ai ma lana lui lea. Ae e leai se loia, e leai foi se isi e le malamalama i le Tulafono, e tasi lava le faitau ona malamalama o vaega ia e lua e mafai ona aveese ai e le Malo fanua faaleaganuu. Lona uiga o lau susuga i le faiaoga e tatou te le o vaai i le upu i le upu, a o le atoaga o le mea atoa e faamatala ai le faaletonu. Ia, sao lelei lava Su'a. Atonu e a foi, ou te le iloa po o i ai nisi o le au faafofoga o lea e faitio i le peitai, o le eseesega o le tilotilo faaloia, e tilotilo lava le silasila lava le loia ia sao i le Tulafono. O le eseesega la ma lau galuega as an analyst, ou te tilotilo i le Tulafono ma ou tilotilo i le mea o la e momoli mai e le Tulafono. E i ai la mea i tua foi ia e le mafai ona tau i ai le silasila e but o lau ia vaai, ou te tilotilo i le Tulafono ma ou taumafai lea e interpret mafai po o le a tonu lava le mea o lo o manao le Tulafono ina ia faatino. So I guess that's the difference i le mea lea na mafai ona faigofie ia au ona ou vaavaai atu i mea lea e taumafai mai le Malo, ona e i ai vailaina foi ia ma mea foi nei e tatau ona e atilotilo ai in its totality e mafai ai ona e malamalama i le mea o lo o taumafai ai le Tulafono. Ae le tulia ina ia faapea mai o le mea lea faapea ma faapea. E vaai le atoaga lautele. Matagofie. Christina, faamolemole, ia leaga e pei e masani ona e talanoa i isi mea fai le break. O le ta taimi na o le tasi lava le itula. Finagalo malie o le a leai se ta break. Leai se afaina. Tulitulisia manu ua ulu a manu ua maua le avanoa ma oe le tamaitai. Ioe, o le vaega lea o lea ua faapea mai lalo i isi arrow ua agai mai lalo i le vaega lona lua. Ioe, sole o le matua tele lava o le galuega lea ua e faatinoina. Lea la ua faamanino mai, o le autu atoa lava o nei Tulafono, e tasi lava lona auga, a. Ia, ia, sao lelei lava. Tasi lava lona auga, o lea la ua aumai, ia pulea e le Malo fanua faaleaganuu i totonu o Samoa atoa. E faamaoni le mea lea? Sao lelei lava Sua. O le faamaoniga o lau, o lau lea, o lau mau, o le pe a e toe silasila i tua i Tulafono lea na fausia mai le 2008, sau ai ai, ma suiga, ma tele o suiga lea ua faatino. O le isi suiga tele lava a Sua mo lou silafia, o le suiga lea i le Constituencies Act, 2019, lea na sui mai le 1963. Itumalo faaalaalafaga. Sao lelei lava. Lea la ua suia i le itumalo faapalota. A. Faapalota, ia. O le 1963 le Constituencies Act, o lea na i ai le upu territorial, a, lona uiga o a foi o tuaoi faaleaganuu. Lea la ua oo mai le 2019, ua aveese la ua kolosi ese le ia tulaga lea o tuaoi faaleaganuu, a ua tuu i ai ia itumalo faapalota. O le 1963 sa manino lava tuaoi o nuu ma afioaga ma itumalo i faaaoga mo palota. A o le Tulafono lea na pasia talu ai nei, ua leai la ni tuaoi ma mea faapena, na o le itumalo lava ma nuu ma alaalafaga o lo o i ai i totonu o itumalo taitasi. O lou popolega Sua, afai o lea ua leai ni tuaoi ua tusia mai le Tulafono, o lona uiga, faigofie ia o le Malo ona fesuiai ia itumalo. Faigofie foi ona faapea le Malo, leai ua toalaiti le au palota i Safotu ma Manase. E lona uiga e tatau ona o e palota faatasi i le itumalo lea, aveese mai le nofoa lea ma le tofi lea i nuu ma afioaga ia. O le popolega la lena ia au. Tusa ua faalaitiitia atu lava nofoa ma tofi i Salafai, ae tele ia faaopoopo sui o Upolu. O le uiga la o lau faamatalaga, a faapea nei la o lea la aveese ia tofi ma foi ma sui mai i afioaga nei i Savaii. E faafefea la ia nuu, a faafefea la ia fanua a tagata ia lea ua tuu fua i Salafai. O le a le mea o i ai pe afai o lea e agai le Malo e fautuaina ina ia palota i le mea o lo o e nofo ai. Faafefea ou fanua ia e tuu i Savaii ma nuu i tua, o ai a fai mo ia fanua ia? Ia, o le popolega lena. O lou popolega la lea, Christina, e ono tulai mai la le mea foi lele o le omai o aiga nonofo i Apia ma palota ai i Apia, ae ono aapa la i fanua o aiga ia i Savaii, leaga o taua e omai uma i Savaii. Ia. Ia pei e ono aafia mea, e ono tago i ai le aao o le Malo i fanua ia pe a faapea ua tele ina omai aiga i Apia ma faatau fanua i Apia, ae pei ua tuufua i o tatou fanua i Savaii. O le a sou finagalo i le vaega lea? Su'a ua e agai tonu lava i le vaega lea. O le popolega na, a faapea ni na o lea ua fautuaina ma faapea mai e te nofo, e te palota i le mea e te nofo ai, a o la ua tiae e latou fanua i Savaii. O lona uiga e sosoo la ma le fai o se Tulafono a le Malo faapea, a atoa le 10, le 15 tausaga e le toe foi nisi pe le nofoia le tou fanua i le tou afioaga i Savaii po o nuu i tua. Ia, muamua, o le a mafai ona faaaogaina e le nuu po o le afioaga e fai ai ni la, ma lona lua, o le a mafai ona faaaogaina e le Malo aua latou galuega atinae, ona o lea e taatia le fanua e le o toe faaaogaina. O le popolega la na i ai i le Constituencies Act lea, aua e moi lava pei a e silasila le pito mai luma pei e manino lava i, but tua atu la o le Tulafono na, o na e taatia ai ni nai vaega foi ia e popole ai. Ia, a o nei Tulafono uma, e tasi lava le mea lea e agai ai pei ona e taua, o lo o agai i fanua faaleaganuu. So le le faigofie le ta mataupu, Christina. Faafetai tele ua e agai mai i lenei itu o le lalolagi. Ioe, tele le au nunumi lea nunumi ai nei. Ioe, pogisa le toatele, ia lea la ua faamanino nai vailiu ia mo le malamalamaaga. A na tou finagalo, ia, o au lava ia, se a le mea e faitio ai le Malo, manaia tele le taavale i Samoa ina ua suia le Tulafono. Na toeitiiti tofu isi aiga o taitolu taavale. Ioe, ona o le suia mai o le itu foi lea. O le a sau finagalo i le vaega lea, aua o lea pei e alu alu lava le taitai o le Malo faapea, ia, na tou faitio nei foi, fai mai e a ma a, ia lea la ua tou feoai tofu, toeitiiti tofu le tamaitiiti o le aiga ma le taavale. Ioe, ioe, lea foi na tou faitio foi i le suiga o le taimi. Ia, lea la ua sui le taimi a Samoa, sui le winter, lea ua fai le summer, e sui ia upu ma taimi, ae tumau lava le vevela. Se i aumai sau, se faamanino nai vaega ia e afua mai. Ou te naunau lava i le mea foi lele ne i te i ua salu i lalo o le kapeta si a tatou amio. Ia i ai ia sui e autovaa mai ona talanoa lea i mea lata mai. Ae o lau susuga lava, patino i Tulafono o mea nei. Saunoa faamolemole. So e i ai le talitonuga foi lea e a foi, atonu e i ai taimi e fai ai ni suiga e tatau ona sui. E aoga foi le sui pei ona e saunoa o le fuata lava ma lona lou. Ae i ai suiga foi ia e le tatau ona sui, ae te i lava ua sui. O lona uiga o suiga la ia o lo o i ai ia ni vaega foi ia i tua atu o le mea e ala ai ona manao e sui. E pei o le pei ona e taua ia le itu o auala ma tulaga tau ua tele ai ia taavale. Ia a o le trade lava, o le trade lava le mea na ala ai ona sui faafaigofie ona faatinoina pisinisi e le gata i Niu Sila ma Ausetalia, a o le tele atu o le pisinisi agai atu i Saina e faigofie ona galue ai i totonu o le atunuu pei o vaega na e, ia. Pei o lea ua vavala mai se ata. O lona uiga lava o pili ia e tolu o lo o vevesi nei, e le se mea faatoa tupu i le taimi o le Koviti. Saolelei lava. Ua leva ona afuafua mai, pe sao lea pe a, e fua i le mea lea ua e talanoa mai ai. Lea foi la ua agai mai i upu ia ou te tilotilo atu i ai i i. Autu o nei Tulafono uma, ia pulea e le Malo fanua faaleaganuu. Na ou faalogo atu e taua aitalafu. E faafefea na, faafefea na fesootai mea ia e lua? Aitalafu, aitalafu ma fanua. Ma Tulafono ia ua aafia ai fanua. Se i aumai sou finagalo i le vaega lea. Faafetai Su'a. Ia, e i ai le talitonuga foi lea o le a tele aitalafu, aemaise lava atunuu laiti pei o tatou ma isi atunuu o le Pasefika. E tele lava la, e pei o le taimi nei pei ona e silafia, silafia foi e le au faafofoga, o lo o faagasolo le polokalame foi le 100 year plan a le Malo o Saina. O lo o i ai la le latou polokalame foi lea. 1997 ea? Ia, 1947. Faatoa faauma la i le 2047. Yeah, so o le latou 100 year plan la na le taua o le Belt and Silk Road Initiative, o le BRI. O le latou polokalame la lea o lo o faagasolo le gata i le Pasefika a o le lalolagi atoa, ina ia mafai ona pulea atoa e Saina ia le lalolagi. Faafetai. I le lalolagi. Ia, pei o le tulaga la na e a faapea aua e a foi, tele tatou aitalafu ia Saina. Ma e mo'i lava o lo o faapea mai le Malo, se o le mea alofa mai Saina, sua ou te tautino atu as a political scientist and as a tale sa studying international law. There's no such thing as free Free lunch. Free loan or freebies. E iai lava le a foi le string attached. Ia, pei o le tulaga la na e popole ai. A oo le taimi ua le mafai e Samoa ona totogi a latou aitalafu, ona ua tele tele. Ona mafai lea ona ave le Malo a tatou fanua faaleaganuu ia e tele atu fanua faaleaganuu, 80% fanua faaleaganuu. E mafai la ona faaaoga e Malo fanua faaleaganuu ia, e faaaoga as a collateral damage, as collateral for foi mo tatou nonogatupe. O lona uiga o lea tulaga, a le mafai loa ona totogi e Samoa ia aitalafu, e mafai la ona either muamua faatau e po o ai lava le atunuu e aitalafu i ai fanua Samoa, o lona lua, e mafai ona agai atu ai atunuu ia e fai ai ni a latou atinae foi i totonu o le tatou atunuu, ia na taumafai ina ia toe maua mai le latou tupe lena aitalafu mai ia tatou. O isi mea e foliga mai, aisea lava mea patino i uafu, o malae vaalele, o auala laupapa. Aisea lava le mea e agai ai Saina i le tulaga lena, i mea faapena. Ia, faafetai so o tulaga na o tulaga o le faafaigofie foi ngā le le gata i le trade. Ae o vaega na e tāua ia pe a tupu ni vevesi foi lea faataitaiga po o ni tau a le lalolagi mea faapena. You need a port e moomia e atunuu se port foi lea e taula agai ai vaa, e moomia le malae vaalele ina ia faigofie ona momoli atu ai ia po o a lava ni sapalai e momoli atu i totonu o le atunuu. Pei ona e silafia foi o isi atunuu neighbors o le Pasifika, o lo o a foi tele ia o tulaga o atinae faapena a Saina o lo o agai atu i ai ma faatino ai pei o uafu ma malae vaalele. Peitai, o tele o nā atunuu, e matua latou le moomia lava ni uafu ma ni malae vaalele, e le tele ni latou vaa lauoloa foi lele ma e le tele se Common sense. Na, ia, pa o le isi foi itu e te silasila i ai a Sua, o vaega na tau ports ma e le o ni vaega e taugofie, o matua fia miliona miliona o tupe le tau. Ae o la e silafia lelei ai e Saina, lelei le fai o le tatou port le i EU e fia miliona, e le mafai e mokingoa, e le mafai e le atunuu lea ona toe totogi. E ala ona ou fai atu e make sense lau tala lena e fai mai. Leaga e le maumaua le taimi o atunuu tetele nei e o atu e faapea e tau ma le atunuu o le Pasefika. Pau le mea e moomia e latou, e pei foi la Amerika ia Amerika Samoa, a, mo le mea o le tau ai o le vaa, e tau ai le vaa ma sui ai suauu ma mea faapena, a. Ae le maumaua taimi o atunuu tetele nei e o atu faapea a mea e tau ma Tonga, tau ma Samoa, a. E le maumauina taimi o militeri, ae pei e pau lena o auala latou te faaaogaina, ia o mea e koma i ai a latou vaatau, o vaa lauoloa, ia, ma le ogasami atoa. A. Ia, sao lelei lava. Manaia lou, o le aafiaga la sole. Te musu te fesili atu ia oe i le mea lea, leaga e, atonu e sou iloa. O le a se tulaga o le aitalafu a le tatou atunuu ua ala ai ona e taua le vaega aitalafu fua i Tulafono Tau Fanua? Faafetai Sua, e le o ia au se atoatoa o tulaga o aitalafu, but based on o i isi faamaumauga foi ia o lea e maua solo mai i documents ma research o lo o faatinoina, e fai sina feoloolo o le tatou aitalafu o lo o i ai nei. Ai, e pei o le sa interview mai ia le susuga i le CEO o le finance, ia po o le alo foi e faasino le afioga i le alii Palemia. Fai mai o le gafatia lava e Samoa ona totogi ana aitalafu. Sua ou te disagree ai, o le uiga o lau faamatalaga. E le taimi nei, pei ona e silafia le Koviti, toatele ia o tagata ua le mafai ona maua, ua leai ni galuega, ua laitiiti le tulaga tau trade, ma ua foi i restrictions foi ia o le femalagaaiga mea faapena, ua leai se tatou tupe maua i tulaga tau turisi, leai se vaega e ono fai ai ni tatou exports i isi atunuu. Pau lava le tulaga la e faamoemoe ai le economy Samoa, o tupe a tagata ia e nofo i atunuu i fafo, remittances, o lea e avatu i totonu o Samoa. Pau la lena o le mea o lo o ola ai Samoa i le taimi nei. So a faapea nei la e autasi ia e tagata Samoa o lo o nonofo ma papaaao i atunuu i fafo e taofia uma vaega tau tupe lafo i Samoa, e leai, leai lava se vaega e mafai ona totogi ai tatou aitalafu. O le uiga la lena o lau faamatalaga, ou te disagree ai. O le a leai faafefea sole o lea e tele tatou tupe alii Christina. Se i avatu si vaega sia o le Samoa lava ia. Pau le alatupe la i ai o le au taxpayer, tagatanuu o Samoa. Remittance o tatou. Tupe faameaalofa po o grants, loans. O lona uiga o le mea a le Malo lea e fai o le faasoasoa. Pau lena o lana mea lea e fai, o le faasoa o vaega ia. Ae le o i ai sana ia... Le faasoa la lea a le Malo lea la i ai ma tupe ia e tufatufa i faipule. Ioe, ae in reality, lea ia la soisoi so lea. I le reality, o le o le fai e le Malo le budget o tagata nei, o le grant, po o tupe foaifua mai foi atunuu malolosi, ia po o ni loans foi, o le remittance, tatou, taxpayer, tagata la e nonofo ai i Samoa. Ae leai la se, pau la le mea lea ou te tilotilo au i ai, o lea e faaaoga e le Malo o latou mafaufau lelei e faasoa ai ia alatupe ia. Se i aumai sau faamatalaga i le vaega lea. Ma le, Faafetai, ou te iloa e tele lava ia i tulaga tau grants ma aid foi ia, international aid lea e avatu i a foi Samoa pei ona avatu ai foi le something around miliona, miliona ma ona tupu lea na avatu nei e fesoasoani mo le Koviti 19. O vaega la na e le o lelei, e le o e le o accountable tele mai i le atunuu po o fea tonu lava vaega o lo o agai ai ia le faasoaina o seleni ia. Pei la ona e taua ia tufagatupe i totonu o faipule, ia, ou te iloa e le oo tele i ai sau faamatalaga i lea tulaga aua e a foi o le tala E leai se tala mea o Palemia ia o latou lava ia sailiga tupe i totonu o le latou Vaega Faaupufai. Ae a e fika i ai i le tupe lea na faasoa mai e le faipule foi lea a le matou itumalo i i foi Alataua i Sisifo, o tupe maua a le a foi a le Vaega Faaupufai. Sua, e oo lava i le Vaega Faaupufai le tulai le Malo i nei Niu Sila, e le oo ni latou suega tupe mai ni latou tupe i totonu o le bank i ituaiga tupe faapena. O lona uiga o le matua tele lava o tupe a i latou o lo o i ai i totonu o le Vaega Faaupufai i le taimi nei. Ia e tele ia e malo malo le onosai malo ia e moi lava e faatalasua foi i se isi taimi. O tulaga taua o nei Tulafono uma e tasi le autu ia mafai ona oo le pule a le Malo. E faanoanoa le agaga pe a agai i mea nei. Leaga lea lava ua manino, e fai lava i Sasae ma Sisifo le taumafaiga o Tulafono, a o lea lava la ua manino e tusa o lau vaai faatamaitai na te vailia Tulafono, e moni e le o se loia, a o lea te o ou faailoga e aafia ai le mea o le sailiga faaloia, o le mea o le saienisi o Vaega Faaupufai. So o lona uiga, e fai lasi loloto o lau matafaioi, e au lau vaai i vaega uma ia. Ae pei o lea ua maoti mai aso le tau te finau fua i le faapea mai, leai, e ala ona fai le Tulafono lea ia aua ne i toe faia le mea lea, ia aua ne i puipuia ai le mea lea. A o lea la e aumai, o le autu ma le aulape e atoatoa ai le Tulafono, ia pulea e le Malo au meatotino. Se i toe, ua, lea ua ou vaai atu i le ta taimi ou te musu e fao taimi, o lea ua malie lou finagalo, ua toe atu lenei avanoa e te toe agai mulimuli mai lava i le vaega mulimuli lea o le ta mataupu, Christina. Naunau lava e ou te musu e fao au taimi. Se i toe aumai sau i le tatou atunuu ma le taua o le toe vaavaai i Tulafono uma nei. Ia. Faafetai Su'a. O le pei o le tulaga taua lava lena ona e i ai Tulafono e tolu ia, ae le gata i lea a faapea e toe tu ma toe tepa i tua i Tulafono ua uma ona faavae mai i tausaga ua tuanai atu. E tasi lava le auga ma le autu o nei Tulafono uma i le vaavaai atu i ai, o le a foi, o le pulea lea o fanua faaleaganuu. O le mea muamua lava lena o le pulea o fanua faaleaganuu. Lona lua, o le taumafai lea o le Malo e pulea atu i totonu o le Palemene po o totonu o Apia ia mea e tupu i tua i nuu i tua po o le upu faa-Peretania foi lea o le centralization. A centralization loa la lona uiga o mea uma lava e fai i totonu i nuu ma afioaga taitasi e oo atu ai lava ma pulea atu e le Malo. Pei o tulaga la na e faanoanoa ai i Tulafono nei ona e aveese e le e faaitiitia ai ia le aiatatau a le tagata Samoa lava ia. Ia e le gata i lea ua mafai ai ona oo atu le pule a le ma le pao a le Malo i a foi le faatinomaga. A tuu lava i se upu faigofie ma lata mai, o le a mafai ona oo atu ai le pule a le Malo i mea e le tatau ona oo i ai la latou pule, a o mea e patino lava i le tagata Samoa ia i lona faasinomaga aemaise o nuu ma afioaga i tua. E mo'i e e mo'i o lea na fai mai faapea e siitia ai le tulaga o le aganuu. A o le mea sao lava ia, e leai se siitia ma leai se tulaga faapena. Pau le tulaga lea e i ai i Tulafono uma lava ia, o le faoa ai o le pule alii ma faipule i nuu ma afioaga taitasi. Ia ma faoa atu ai ma fanua ma suafa pei ona e taua, o le mea e i ai le suafa matai, e i ai le fanua e E mafai ona vaeluo eseese mea na. Eseese mea ia. Afai la o lea ua apa le Malo e latou te faapolokalameina atu ia suafa matai e mafai ona tuuina tagata ma aveese le suafa matai ma faatinoga uma lava o le faiga o le faatinoga o le faafotutupu. Ia Samoa lona uiga, ia e faigofie foi la ona foi ona e silafia isi vaega o le a mafai ona oo atu ai le pule a le Malo. Pei o le tulaga lava lena e pei ona i ai la le tulaga lea i Tulafono, ia tatau ona toe aumai tua, se toe aumai tua se i toe vaavailiili lelei ma se i toe talatalanoa teisi po o la tonu lava po o fea tonu lava e agai i ai pili ia. A o le o lou lava ia naunautaiga na o au a sua, ave faaleaogaina ia pili e le aoga mo Samoa. Manaia. Faafetai tele na si ou tamaipai laitiiti a o le a ta le oo leaga ua uma le ta taimi e fai alofa atu ia te oe. I le aafiaga o pili tau faaofi nei e tolu, si tamai na o lou faa, tatou e talanoa i le isi ta taimi, ioe, i le aafiaga o pili na o sina au faaemo laitiiti lava. O le a le mea lea na tele le aafiaga o pili tau faaofi ia e tolu, ia ona faamaea ai lea o le ta polokalame. Ia, mea muamua, pili muamua o le tau, o le Tulafono Tau Faaofi i totonu o le Faavae, o le a suia ai le Faavae. O le a suia ai le Faavae, o lona uiga e suia ai foi la ma faalaitiitia ai ia vaega foi ia e faatino ai le aiatatau a le tagata Samoa e mafai ona saili fesoasoani mai ai i le isi faamasinoga po o le Supreme Court. A lona lua, o le tulaga tau le a foi le Komisi o Faamasinoga, tele ia o le avanoa e tupu ai le tulaga upu faa-Peretania foi lea o le conflict of interest. O lona uiga, a finagalo lava le Malo e faatonu le faamasino e sui le mea lea ma sui le mea lea, o le vaega lava lena o le a faia. O le vaega o le pili lona lua i agai i fanua ma suafa, ia pei ona taua i le ta talanoaga, ua faapolokalame atu e le Malo vaega uma lava mai le faaeeina o lou suafa matai, le faatinoga, i le mea e fai e mulimuli, ia e pule atu ai le Malo. Ia o le a fai ai foi la ia pule atu ai ma le Malo i sao e lima o lo outou aiga e resitala lo latou suafa i le faamasinoga aua e lua i ai e sa nei ova atu ma le lima. A ova atu la ma le lima, ia lona uiga e tulou lava lou gutu e fai le kenekene foi lea e fai po o ai latou e toalima o le a resitalaina. Aemaise la isi aiga e ova atu ma le 10 itupa e pae. Ia, E tatau lava ona i ai o le a la le mea o le a fai la kenekene. Ia, ia ma le vaega mulimuli lava pei e fai maotelega i le ta talanoaga. Ia o le vaega lava lea o le a foi, o le pulea, o le tele ai fua o le pule a le Malo i mea e le tatau ona oo i ai lana pule. Pei o vaega la na e faafaigofie atu, e e popole ai i tulaga tau pili nei e tolu. Faafetai Christina, lea ua manino si vaega ta te toe oo i ai pili e tolu. Ia atonu e oo e taua ua pasia, a o le mea e manino lou taofi, talosia aua ne i pasia ae toe ave i fafo, toe faafoi mai e le aoga mo le tatou atunuu. Manaia ia lau analyse ina o le vaega lea. E le aoga i le tatou atunuu. Faafetai tele ia te oe le tamaitai faiaoga. Ona o le ta taimi, ma ou te musu e noatia ou avanoa o lena foi o le weekend, ma, ioe, avatu le avanoa, aumai sau upu e te, i le tatou atunuu ma faamanino na si o tatou atunuu. Lea la ua taumafai e fai ni kopi po o ai foi se isi ae fesootai mai le atunuu ae fesootai mai ia te au. Aumai lau imeli, na ou tago lea imeli ia te oe mea uma lava ia e savalia i le fia. Se i ia, tasi, lua, tolu, fa, oka, oka. Ua uma lau ki o lau computer le i uma i luga, faamolemole. Lea ua sau ai o le faa-Samoa ma le faa-Peretania. E manino uma i Tulafono, i amendments, o Tulafono uma o le Constitution, mea uma faapena, lea ua aumai uma lava e le tamaitai faiaoga mo tatou ina ia nofo silafia ma nofo malamalama. Valaau mai au, aumai lau imeli, vaai, faigofie faiga palagi, na o le imeli atu lava e faitau. O le naunau o le naunautaiga, ioe, o le tatou polokalame ma le susuga i le tamaitai faiaoga, ia tupu le malamalama ona fai ai loa lea o lau palota. Ioe, e te palota i luga o lou malamalama, ae te le o lou palota i luga o lou uncle ma lou auntie, ia, ma lou toto, ioe, ae tatau ona tatou sui le vaai, a ua manatu suia mea o le olaga ma le taimi, ua tatau foi ona sui le vaai a tatou Samoa i mea e tatau. Christina, aumaia sau tala faatofa i le tatou atunuu, ia, ta faamavae lea. Faafetai tele Su'a, ia momoli atu le agaga faafetai tele i lau susuga i le Faatonu mo le avanoa ua maua i le talatalanoa i mataupu taua pei ona i ai lenei vaega o le afiafi ia te outou i Meleke. Pau lava le naunautaiga o le o le a foi o le malamalama, a malamalama lava le mataupu, ia ona faigofie ai lea ona fai o lau oe filifiliga po o ai e te agai agai i ai lou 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 talitonuga ma lou mafaufauga. A o le o le galuega taulogologo lava ia o le o le e taumafai ina ia maua sina faamalamalamaga e e uiga i Tulafono e pei ona taua. O le isi mea taua lava e moni lava o Tulafono ma vaega tau ae ia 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 ao ona malamalama ma silafia e tatou tagata e so o se Tulafono lava e i lona polokiki i tua o le Tulafono. So there's always politics behind se Tulafono ma se amendment e fai. O vaega la na e tatau ona silasila totoa i ai, ia ona ona fai ai lea o lau o lau filifiliga. Ae ou te avatu foi malu i puega i lou finagalo i le faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi. A i ai se upu ua sala ma se gagana foi ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia faamolemole ia lafo i le nuu le aina. Ae manuia tele ia tiute ma faiva feagai ai i lenei vaega o le afiafi. Alofa tele atu mo outou i Amerika, faafetai tele mo lou avanoa, soifua ma ia manuia. Faafetai tele Christina, Samoa e faafogafoga mai o lau tama fanau, ioe, le tamaitai faiaoga, e le faiaoga i se kolisi pe se high school, faiaoga i Universite, ioe, Universite tetele o le Malo o Niu Sila, ia, e fai ma mitamitaga, e le gata o ona aiga, o le tatou atunuu, lea ua fai lona sao. Ioe, Samoa, Sa, Samoa, tapena lou finagalo, tapena sou loto ma i matou, a o agai atu i faiga filifiliga. Ia le gata foi, pei ona e silafia Christina, o le atunuu nei, ia, o lo o faafogafoga foi le tatou atunuu i le Malo o Tutuila ma Manua. Ia, e le fou foi i le latou faalogologo ia nei mea uma ua ta talanoa ai. Ia, ae faafetai tele Tutuila ma Manua, ia, alofagia ia lou Malo Tutoatasi, ioe, i mea o lo o fitaituga ma ona taitai. Ia, ae mo lenei lava taimi, Christina, ta toe feiloai, ta talanoa i le telefoni mo le vaiaso fou faamolemole, se i faauma ta pepa ia na lafo mai faamolemole. Ia lelei, Alofa tele atu i le, alofa tele atu i le aiga, manuia le weekend. Faafetai lava, faasoifua ia. Ia, soifua. Faasoifua. Ia. Ia, ioe, Samoa, ia, matagofie le mea o le, ioe, o le poto, o le atamai, i aoaoina, ia, e aua ia le faapea le finagalo e le se loia le tamaitai e sili atu le vaai ma le matafaioi ia, a le tamaitai o Christina i le vaega lea nai lo ioe, ia, ta te musa faapena. Ae faamalulu atu i lou finagalo, i tatou foi ia na vaavaai atu pe ua tau paaa mai le, ioe, le talanoa ma le taalo mai luga o tatou comments, e soia ia e faapena, aua ia le faapena, ioe, ia, afai e tou te malamalama lelei, ia, o le tamaitai faiaoga ma lana vaai faafaiaoga, ioe, i vaega o Tulafono, e le o i ai se upu foi lea taua faapalagi a tatou, she's not biased, never like that. A o le faamoemoe o tamaitai ia aoaoina o tatou mafaufau, lavea ai ma au, ioe, tatou uma lava ina ia mafai ona manino a o tatou agai atu i taimi o faiga filifiliga. Ia, se i vavae foi tatou foi se pese foi mai foi lea faaauau le tatou polokalame, ia seia paia mai foi i oo mai le susuga i le faifeau e na te faaauauina tatou polokalame o lenei afiafi. Ae se mea fafo. 13 minute tea i le itula e 7, ia o lea ua fetaui ma le alu ifo o le pogisa, o lea la ua pogisa atoa lenei vaega o le lalolagi. Ioe, ia, a o faapea lava ona taumafai e faauma atu le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Matagofie, ioe, ou te le taofi manatu o nisi a o lo o faapea mai e faapea ma faapea. Ioe, o le mea mautinoa, ia tupu le tatou malamalama, e leai se tasi e ita i le Taitai o le Malo. Ioe, o le mea manino lava lena, e le, e tatou te faafetaia mea lelei uma lava ua faia. A o i ai le nuu o le Atua i Aikupito, na o ese mai ma Aikupito, ua see ese, ua laa ese mai ma le vaega lea o le atunuu. O mai laia lea ua, ioe, Peresia ma le agai atu ai ia Nepukanesa ma agai ai i Eleni seia oo mai i le Malo o Roma. O le a le ata lena e faamatala mai ia tatou? E le faavavau, ioe, se pulega e oo foi i lenei Malo tele o Amerika ina ua see ese ma Roma, lea ua ia Amerika le vaaiga o le lalolagi. Ae tou te iloa outou, le 100 tausaga lea na ma talanoa nei i ai, le plan a le, ua leva ona ta pesepese ai, e pei e fai mai nisi, is only a theory. But o le uiga lena o le tatou polokalame e fasa le valea taunuu. Leva ona ou pesepese ai, aisea? Ou te alu i ai ou faitau, ou faitau, ou faitau, ioe, ia sau i tua mo i ni mata toe alu atu, faitau, faitau, ioe, seia, lea la ua ou fiafia i le aso lenei, lea ua ou te i ou taliga, a o lea la ua talanoa mai le tamaitai faiaoga o le faiaoga o le Universite i le 100 tausaga plan, 100 year plan a le atunuu lenei o Saina. O Saina la, e le faia ni ana plan i ni tausaga se 10 pe 20. Ioe, a o le vaapau lava lenei o le atunuu lea e faafatuulu ia Saina, lea, le atunuu lenei matou te i ai, o le atunuu o Amerika. Ioe, a o le vaai foi lea a le tagata o lenei atunuu, e i ai le taimi e see ai. Aisea? Leaga foi e faapena uiga o le galuega foafoa a le Atua. E le faavavau se Malo o tumau pea, ioe, e i ai lona uiga faapena, a o Samoa lava ia, e i ai ana soalaupulega, e i ai e soalaupule lana faatatau e afua ai, ia lava oe se i ou alu atu au, ioe, sau e fai sau malolo, ioe, e le, e manatua, o le galuega a le Atua, always a person is better than another person. E le sili pea lena tagata i le, i le olaga atoa. Ioe, e i ai lava le taimi e fatu ane ai e le Atua le isi tagata, leaga e le mafai e le Atua ona tuua ona tagata ma lona atunuu. A o le faamoemoe, a tilotilo atoa i le faamoemoe o le mea atoa, ioe, e galueaiina e le Atua le isi tagata. Ioe, aisea? Leaga foi e le tumau le ola ia i tatou. E, tu, e filifilia foi e le Atua, e pei foi ona i ai tala ia Mose. E leva na tautua tausaga Mose i le, i, le, i le taumafaiga o le nuu o le Atua. Aveese mai ui le vao 40 tausaga. Sole ae gata si tamaloa e, gata si toeaina i le auvae, e le i oo i le nuu na folafolaina. O ata uma ia e faamatala ia i tatou, e leai se isi o le lalolagi lenei, ioe, ina ne i sese se vaai a se tasi ma faapea, leai e ama. E finau lava tagata i se, i le a? I le malosiaga, ioe, le power faamalosiaga, a o le Atua lava ia ma lana silasila mai. E tau, e i ai le taimi e fai se malologa a le isi vaega. E i ai le taimi e malolo ai le isi, ae tulai mai se tagata ua tapena e le Atua foi, leaga e tumau pea le faaauau o lea Malo ma lea Malo. A ia manatua, o le Malo lava ia lea o lo o taulai, lea o lo o taulai ai le vaai a le Tusi Paia, e le o le ituaiga Malo. A o lea lava ua tulai mai le ituaiga faigamalo lea. Ioe. O le Malo lava ia o le Atua e saili i lalo, ioe, e saili i lalo. O lalo lava e maua ai malo. Faatoa manatu faapena le tagata Samoa aoaoina lelei, oka se manaia o se faleaoga ua ou maua e au i lenei aso. Ioe, i le tamaitai faiaoga. Le mau degrees, le mau faailoga maualuluga, PhD, BA, MA, with honors. E le ni faapea o ni mea foi ia na o le na o se degree lava e maua, ioe, ia ae sau uma ai lava mea na. O lea foi la ou te alu atu faapea se i ou alu lava i le Google lea se i vaai pe sa'i. Ia se so le matautia. So nai avanoa ia na tinou ai lava le tatou faafetai tele i si au uo tamaitai Tupai ia mo lau galuega ioe e saili mai ta Malo ioe e faaaogaina ia mo le faafofoga a le tatou atunuu. E le faigofie maua avanoa faapenei, peitai ane, ia o lea lava ua aumaia e le Atua ia nai avanoa, nai laolao, si maamaa ia e mafai ona aumai ma auauai mai. Aua ne i galo Samoa, o a mea e te ui ai, o a mea tatou te faia i le ola nei, fale aoga mea uma. Se mea lau faafofoga se i tatou faalogologo i le pese lea. Alofa, ua e le momoo atu i le oa. O loua malie o le loto e te le i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei. ua 25 minute tea i le itula e 7 i le afiafi o le aso muamua. Le uluai aso o le masina o Oketopa, masina lona 10. Manatua foi o le vaiaso lenei o le lotu o le masina lenei o le lotu tamaiti i lona vaiaso lona lua. Ioe, o lona uiga o lea foi ua agai i latou uma, ioe, tapenaga o aso o le fanau, ia po o le vaega foi lea ua taua o le aso sa paepae o tamaiti. E taua la ia tapenaga a nai fanau a ua feagai tonu lava ma lenei vaega o le faamai. Ioe. Pe ua le manogi lelei ai tapenaga a nai fanau. A o le pau lava le mea sili ona taua, faamanatu pea ioe i nai fanau, e leai e tumau pea lo latou aso. Pe feagai lava tatou ma faamai, ioe, ae i ai lava faiga, a ua le mafai ua faasa pea ia falesa e oo atu i lena vaiaso e le o tulai mai pea, aemaise ai nei Amerika, o, ia, e tele lava faiga e mafai ona fai ai. Ia e pei foi o lea e taumafai foi si a matou lotu tamaiti e taumafai e faaaoga pea ia mo tulaga o lo o i ai i le taimi nei. Pau le fesili na fesili ai le tagata ia te au, sole, ae faafefea le mea tau faaipoipoga? Ioe, e faafefea le mea tau papatisoga? E mafai la ona fai ituaiga faiga nei, ioe. Ia, e tatou vaavaai pea, vaavaai ma le totoa, ia atonu foi e faia ai e le Atua taimi ma avanoa lelei, ia e mafai ona faatinoina ai mea ua tatou, ioe, na tatou masani ai. Ia, ou te faamalulu atu lava i le aumaimoa, ioe, i le au faafogafoga, Lisa Solema Tofi Leipen, ioe, vaai, o faiva o Samoa o le faaaloalo. E lua faiva taua, o le pule ma le faaaloalo. Ioe. Ia, o le pule la, ia e fai lava le matou pule leaga o matou lea e i ai, ioe, le fola, o matou lea e faia le polokalame, ia ae aumai se tatou faaaloalo, o le mea sili lena e iloa ai tatou o Samoa, o le faaaloalo. Ioe. Pei ona fai atu, o le lalolagi nei lava ia, e le tutusa uma mafaufauga o tagata. Ma o se lalolagi vaivai le lalolagi nei, ae tutusa tasi lava le mea e fuli i ai tagata. Ioe, upu e masani pei ona masani ai foi lenei tautua, ioe, e lua lava itu o le tupe, o le itu e fiafia ma le itu faanoanoa. Ioe, e le mafai na, ae o le tagata la i le isi itu e le fiafia, ae faanoanoa atamai la. Ioe, e i ai le mea e tau o le faanoanoa poto, e na te pulea lona loto. Ioe, e i ai foi le taimi a u oono oono o lata oti o ita, ae pei e tolotolo mai lava si mea i lota loto, vaai le mea a taua na la lupe, vaai isi mea a tatou na la faavalevalea atu ai. Ioe, ona pulea loa lea o lota loto, le mamulu atu se upu valea ma se upu leaga, leaga foi e le i aoaoina faapena i tatou. E le i aoaoina tatou e outou tuaa ma matua, a mea a outou o sole i nofoaga faitele, a e fia palau vale lava, palau vale, a e fia fai lava se upu masoa, fai, e pule lava oe o lau lava faitalia. Leai se matua valea o le lalolagi e aoao faapena, ioe, pe aoai, e ese le aoao, ese le aoai. Ioe, e aoao le tama e tusa ma ona ala, e sese loa ona faatoa maua loa lea o le upu lea o le aoai. Ioe, ia, mo le, ioe, e fai atu lava, ioe, mo le silafia e le tatou atunuu, ia se mau le toovae, mau le toovae, o lalo lava e maua ai malo. Ioe, a e nofonofo lava ma e tatalo, ia o le a le a le mea la outou, ioe, pei ona tatou fai atu, o talosaga uma lava, ia manatua le taitai o le Malo, ioe, leaga e po o fea lava, ae tatou te iloa lelei uma lava, e le e uma mai lava le lalolagi ma le oti, e le tutusa uma se atunuu, se lalolagi atoa, e eseese uma lava. O le mea la e tatau tatou Samoa, ioe, faia ma le atamai o le Atua. Ioe, a tatou faaiuga, o lau gagana, ioe, ina e aumaia ia i tatou, ioe, le mea e tau o le atamai. O le ata, o le ata o le Atua, o le image, o le shadow o le Atua, na aooga ai outou tuaa ma o tatou matua. E le i aooga outou tuaa, tuaa o ou tuaa i ni faleaoga. Aisea? Leaga faatoa maua le faleaoga i le tasi, ina ua uma le 1830. A o le ata o le Atua e pei ona pesepese atu ai pea, o le ata atamai o le Atua, le shadow o le Atua, po o le image o le Atua, o faleaoga na o outou tuaa ma ni ou matua. Ioe, o le shadow, o le ata o le Atua e afua ai le upu ata mai, o le atamai. Mea na e te fiu e te finau mai, Ou te talanoa atu lava i le eseesega o upu na e lua, o le poto ma le atamai. Tamaitai la lea na tatou talanoa nei, mea tonu lava lea e tagata e i ai le poto ma le atamai. E faapefea ona ou fai atu? O la e lava e silasila mai si teine i au tou comment le matagofie. La e na te iloa lelei mai lava. Ae vaai e a? E tali lava i le ata. O le a le uiga o lena mea? O le ata o le Atua. Tu ma tepa i le ata. Ioe, o le a le ata? O le ata o le Atua, o le ata atamai o le Atua e faamanatu atu ia te oe, ioe, Lisa Solema Tofi Leipen, ioe, o le ata, o le ata atamai o le Atua faapea mai Lisa, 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 vaai na la sese le mea taua. Aua ne i mamulu le upu na. Ioe, si tama'i leo lava e tātā mai le taliga. Ioe, vaai si mea taua na la sese, se vaai o la e faafogafoga le atunuu, se vaai na la tau atu ai i ina le vaivai o taua. Ioe, na, pei e faapena le uiga Samoa. Toe saili i upu ia ou te fai atu ai. Ioe, upu na o le kalama lau gagana Samoa, o le atamai ma le poto. Ioe, e le tutusa upu na. O le teine la lea le faiaoga lea na tatou talanoa nei, na ou puea ana nei, ou te le i miti i ai, ou te le i fetaui i ai, ou te le aiga i ai. Ae pau lea le mea na fia maua, o lona valaauina e le Atua, na tele ai tupe na aoga ai ma nei mau faailoga, se i tufa mai. Leaga o le faamoemoe lea o manu o le Atua e faasafua, e tufa mai ia manuia ai le lautelega o i tatou uma. A lea ua ou fai atu, o le matua faleaoga tele tele lava mo au i lenei aso. A o le mea na ou tilotilo ma ou mataia, na ou nofo ma ou mataia, manino lelei mai lava i comments la e avatu, ae tali lava i le ata. Si ana ataata ma si ana faamatalatala mai lava lena ma totoe e faamatala mai ia te au. E le gata o le poto aoaoina, a o le ata o le Atua, ioe, ua ia te ia. Ia faapena, lea la ua taunuu mai ma le tatou, ma le susuga i le alii faifeau, ia e na te faaauauina le tatou polokalame, ia ua manatu foi, ia se i tatou agai foi i se tatou pese, ia ona foi mai foi laia lea, ia faaauau atu le tatou polokalame i ni nai minute, ia ona ou tuu ai foi lea o le tatou, se i pa mai sina siva, a, faafofoga. We have over 3,000 patrons in our Patreon. Sina siva i le taimi nei, ia se i tau sue atu se tatou pese fetaui, ioe, fai mai sina saasaa, aua le soona siva i te i ua mai se isi ua oo mai le weekend, ia e fai ma tauna tovā, ia tatou. Accomplice is running a profitable business. Hey, this is Selena, everybody. I want y'all to get down with me tonight. This is how it's gonna happen. Hey, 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 hey. Let's get down with it, y'all. Yes. Poco a poquito, no le bailas a alegar. Gargancho, poco a poquito, no le bailas a alegar. Oh, yeah, yeah. Barricatinga, boom, hey, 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 yeah, yeah. A bidi bidi bambo, a bidi bidi bambo, a bidi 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 bambo, a bidi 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 bam. Cada vez, cada vez que la lelva sai, mi corazón se vete. No, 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 le Mi sanga chora, Senora chora, no, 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 le Senora chora, lo, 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 le Mi gana así, así. A bidi bidi bambo, a bidi bidi bambo, a bidi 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 bambo. Ioe. There's one Manaia nai pese na fai ma fai mai sina sasaa ioe si tau ioe lulu atu ioe le toto leaga lena pei e tau fai ma faaletonu ai tatou. Ua pepesi mai le faamai, pesi mai le Koviti, ua le ua fiu le lalolagi. E oo foi i lenei atunuu tele o Amerika sole, le iloa po o afea a maua ai sina faaolataga e se fualaau e fai ma. A o le mea malie, ou te talanoa atu i lenei atunuu matou te nonofo ai. Ia a le faitio foi le lalolagi sole, faifai mai luga numera o le tagata maliu ma le tagata, a faapea o lea e te nofo i Amerika, a e faafogafoga mai lau tala lea e fai atu. Pei lava e leai se mea o tulai mai. O lea e vevesi ma misi alofa mai nai o tatou aiga ma le lalolagi atoa i o latou tagata o lo o nonofo i nei. O le mea lena e fasa le vale ae taunuu. Ou te le malamalama po o fea e agai ai sole. E uma atu i ngā mafaufauga, ae pei e tasi pau lava lea o le mea ou te tua i ai o le mea lea o le saolotoga, o le saolotoga o tagata. O le saolotoga ua le iloa ai e le tagata pa puipui, ua le iloa ai e tagata ona tausi le mea o le alu i le faleoloa. O isi ta te alu atu o la e fai mai le finauga i fafo ma faleoloa e musu e alu e fai se mask e alu mai i totonu. Ioe. Lea lava la ua oo i nofoaga faitele ma oo i mea e tumutumu ai tagata, e le o mafai lava sole. Te le iloa po o fea o taoto ai le saolotoga lea. A faapea o lea e te faalogologo mai i le atu i Amerika, ia, ou te le iloa pe te talitonuina lau tala pe leai. Ae pei ona ou avatua le maliu na tuanai nei i le Aso Sa na ou alu i ai, ma ou te nofo i totonu ae ofo lou loto, ofo lou loto sole, ae leai foi ma se leoleo, leai se leoleo e mafai ona alu atu e taumafai e enforce le Tulafono. O lona uiga, o lea lava ua aumai, na ona faamatala mai lava le Tulafono, ae faitalia lava le tagata e pule lava le tama a le fafine ia i lana mea e fai. Pule lava le tama a le loomatua ia. Ioe, e te faaluaina sau tala pe a faapea o lea e te faafogafoga mai. Faatoa iloa lava, o lea e pesi le faamai, ina ua e alu atu i faleoloa e pei ni ninja, a, pei ua tumu le faleoloa i le ninja, ioe, vaai atu foi isi, ae na ona tea mai i fafo mai le faleoloa, O le isi na ona tatala o totogi i le lapisi, ia ae oso i le taavale. Ioe, e pei o mea lena o lea o lo o tulai mai i le taimi lenei, ma ua ta le iloa ai sole, ae pei lava e le o Amerika lea e tulai muamua, o lea e tulaga muamua, o lea e aisilia i le lalolagi sole i le mea o le numera. Ou te le iloa po o fea o taoto ai le faatatau, a. Leai se omai ni leoleo e faamalosia lea mea ma lea mea. A o le mea la, o le tala la a le tatou alaleo, o le cure o le tama lea, is always start from you. Safety is not starting from somewhere, from anywhere. It's always start from you, from me. E amata mai ia te oe, e amata mai. A te iloa le mea malie. Sole, e foliga mai e oo mai lava le, e, le cure. A. E vave maua le cure o le, o le, o le mai lea, o le Koviti-19, pe le iloa po o le tausaga nei po o le tausaga fou. Ae tatou te feoti lava e le i maua ioe, se cure o le tama lea o le loto leaga. Ioe, e tatou te e le i maua lava se cure o le tama lea o, o, o taufaaleaga, ioe, le mafaufau. O nai faamai ia, e faatalalea i ai le tatou vaai, a o faamai tonu lava ia ua tatau ua leva ona tatau ona maua se cure. Ioe, ua leva ona tatau ona maua se fualaau, ioe, e faaitiitia ai tama ia. O a tama ia? Loto leaga, ioe, o le taufaaleaga. Ia, a o le mea la e leaga ai, e text mai lava le isi tagata ia te oe e te lua faafesagai, totonu o Ekalesia, i totonu o faalapotopotoga, e text mai lava le tagata lea e te lua sosoo i le tagata lea e te lua sosoo, le mea ola le gale ama a. E fai, fai, e fai mai lava oe, e la te lua faafesagai, o matautia e lelei leaga foi nā nei mea o, a. O lea ua tulalata le tatou taimi, ua toe 18 minute, ta le itula e 8, ta le itula e 8, ia ona tatou tetea foi le ma faatofa i lenei afiafi. Se ito mai Se i whaamalu ane ai Nei tinga ma whaingata Ua o Ioe. E fai lava ma fai ni nai pese mafaufauga, ioe, e fai ae ou mafaufauga, ae faifai malie, aua le soona faia, ioe, o lea ua lata mai le weekend. Malingi pea ua le aunoa Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia Le timuga e se i tō mai Ufitia i lau loto vaivai Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia. ia. Aunoa ma le fiafia. I timuga e se i tō mai. Ufitia i lau loto vaivai. E mafutaga motusia. Aunoa ma le fiafia. E mafutaga motusia. Aunoa ma le fiafia. Ioe, ia, o nai pesepesega, o si mea vave, ia o si mea faagesegese, o si mea ota, ia ma si mea tunu, ioe, e le, la le tau, ioe, la le tatao lava i le, i le vaega e tasi, ia e te ua, ua, ua fia faaai ni mafaufauga o se tasi, ia ae na o pese vave lava ia e avatu, e le manaia ai ni mafaufauga, ioe. Aemaise lava tatou i ituaiga foi ia ua i ai nai tatou uso, tuafafine ua nofo toatasi, taua, taua foi le taimi e toe nofo toatasi ai le tagata ma toe tomanatu, ioe. Pe na faapei le taimi a o mafuta ma se na pele ioe, i loto ma agaga, ia, a o soifua uma. Lea la ua agai mai le valaau a le Atua, o le nofo toatasi lelei la le nofo toatasi lena, ioe. O le nofo e tatalo i le Atua, pe ua le o toe i ai se toalua e tua i ai, ae pei ua tua ma faamoemoe i le Atua, ioe, e fai ma paaga ia te ia i aso uma. Ioe. Pei o le ituaiga nofo toatasi manaia lena e mafaufau, ioe, na o Iesu i taimi uma, e le toe mafaufau ni mea o le olaga nei, ioe, ma le tele o mea fufulu ma mea, ioe, ae pei na o Iesu lava, ioe, aua la ne i vave uma le mafaufauga lena. Ia pei la nai pese ia e avatu mo i tatou, ae le aoga la le ituaiga nofo toatasi foi lele o le pāpā oso le mea, a, pāpā oso le mea, ioe, ia, toe sue le mea fou a tatou, ia, a lea lava o lo o i ai nai, nai tinā ma nai fanau, ia po o nai tamā, aua e le na o le matou itupa, sole, ua oso foi le mea a Eva ia, ia, ae e lelei lava la le matou itupa, pei o tala atu i nai aso ia, e pei o faiva na a tamatane, a, ae tasi lava le osoga o le mea mama, a, ia, ae pei e ona tatou i le vailaau. Ioe, le mea lena e taua ai, toe le o toe tele lava sou taimi, ia ona tatou taumava ai lenei itula afiafi i lau Well, I remember long time ago, in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and Ia, see, ua faalogo i upu a le pese. Daddy, be nice to mama. Ah, be nice to mama. Aua ne i, ioe, e tasi lava le osoga o le mea mama, ia, ae fealuai tatou i le auala, ioe, faifai faalelei, o lea foi ua latalata mai le weekend. Ia, ona e faaiu atu faapea lau polokalame i mo oe le atunuu e fasa le vale ae taunuu. Na ma talanoa ananafi ma le susuga i le alii faifeau fomai, ioe, le susuga ia Misi Pouena Tagaloa, ioe, malamalama sa tamoe foi i le tulaga faafaipule i lenei aai o Long Beach i le mea tau polokiki. Ia, e malamalama tele la le susuga i le faifeau i mea tau faiga o mea nei o campaign, ioe. O i ina la e manaia foi faafofoga se taimi e vala, ioe, ma le ituaiga campaign a si o tatou atunuu. Ioe, pei o i inei lava ia, e o tagata e ave tupe sapai ai le sui ua manao i ai, ioe, e o e lagolago, e ala foi la ia latou tupe e ave e lagolago ai, ia pei o Tutuila ma Manua na e latalata i ai, o le, that's the same system. E pei a fai le campaign, pei la o le campaign a le paga na le Manu lea na uma atu nei ma lana paga miliona, 1.2 or 3 something millions i le masina na tea nei na fai ai le campaign. O le faamoemoe la o le tupe lea, o le tupe na o tagata e ave, ioe, e sapai ai le tofi ua manaomia. A oo foi la ina tulai mai le tofi, ioe, e le pule mai le tofi i le mea e manao ai le tofi i le mea e fai. E tatau ona fai e tagata ia e la tulai mai le mea e mananao ai tagata ia na avatua tupe, ioe, e tatau faatu ai latou. Ae na ma pio ane la ma talanoa i le Tusi Paia na ma afea ai le upu lea o le toafa. Leai, o tua atu i le ma talanoaga ma le susuga i le faifeau ia Sepulona. Na ma talanoaina ai le upu lea o le toafa, o le nuu o le Atua na feoai i le toafa. Ioe, 40 tausaga na ave ai le nuu o le Atua na aveese mai Aikupito, ave i le toafa i tausaga e 40 ma le faamoemoe e fai ma faleaoga. O le toafa la, pei e faauma atu faapena lau, lau tautua mo oe Samoa. O le toafa o le upu Samoa, e le se upu foi tatou te nonoina mai le Tusi Paia e pei o le Kenese, Kenese tatou te nono mai le upu Genesis, Exodus tatou te nono mai le upu Esoto, e le ni upu Samoa, a ua fai ma upu Samoa, ioe, ina ia mafai ona faapupuu ma faigofie. Ae i ai lava upu Samoa, ioe, o le amataga o mea uma, e mafai ona faaigoa ai le Kenese, ioe, o le o ese mai, e mafai ona tatou faaigoaina ai ia le Esoto, a o le uumi, a pei e umi faapena. Na tau mai loa le upu lea o le toafa, na ma talanoa ai ma le susuga i le faifeau. Fai mai le faifeau ia te au, o le a le upu lea o le toafa alii? Ou fai atu, ia, o le a lau silasila, o le a le upu palagi lea e aumai? Ioe, o le desert, o le isi lomiga, o le vao. Ioe. A o lau lava polokalame, fasa le vale taunuu, e fiafia i le kalama o le gagana Samoa. O le upu la toafa, a e silasila i ai i le prefix ma le suffix o upu na e maua ai upu na. E tilotilo le i upu o le gagana. Manatua foi o le gagana Samoa e le se gagana foi lele na sau le tuli mai e le Atua Kapilielu e togi mai se ato gagana ma Samoa. Leai. Pau le mea na aumai e le Atua o lou siosiomaga. Ioe, o le siosiomaga o le tagata Samoa, o le sami laueleele ma le ea, o i ina e fatu, o le gagana a tatou ou te tautino atu, e le, e le ni upu na tapoloka ma lafo mai, na fatu, fafatu e fua i le siosiomaga tatou. O le toafa la, e leai se toafa e maua i Samoa. Pau le mea e maua ia tatou o le vaomatua. E le maua i Samoa ia tailo isi nuu tu tuaoi o le Pasefika pe maua ai ni na mea o toafa. Tatou lava ia i Samoa. Upolu, Savaii, Manono, Apolima, Tutuila, Manua, ioe, e leai se mea e tau o se toafa tatou te le maua ai, se i vagana le nuu lea o Saleaula lea ua i ai le mea o le lava i le mu, a e tu la i aua ua ou oo i ai, a e tu i le isi pito o le lava, e solo atoa lau vaai, ioe, i le isi e te faatoa iloa atu lava i siulagi, faatoa iloa atu i le sami ma le ocean, ioe, le matautia o le mea lena. E pei la e foliga faapena le toafa, ia ae le se toafa le tau o le mea lena, o le lava, o le lava leaga na sosolo ai le mu. Ae pei ou te faamatalaina le toafa, o upu na e te vaai i le tatou siosiomaga, o le afā, e tō le afā. A uma lana tō le afā, O le mea e tulai mai, e gaogao, e laolao, ioe, e toulu laau, e toulu fale, ona, ona tau atu lea o lau vaai ua laolao le vaai. A fai la upu a le atunuu, faamalulu atu, ioe, ua limavaivai le aiga nei, ioe, ua lumafale i moana, ioe, ae la, ua laolao tuafa ona tuafale. Upu na o le laolao tuafa. Ioe, o le mea e sau ai, o le mea ua tō ai le afā. Ioe, ua laolao, ua gaogao, ua leai ni laau, ua leai ni fale, aisea? Pau lava le mea nagi i i o le afā. A vaai la i le uiga faataoto o le upu o le, o le lautelega ma lau vaai i le siosiomaga o le, o le atunuu e afua atu ai le upu toafa, o le vaai lena a le toeaina Samoa na fua e tuu i le tonu, o le toafa o le mea ua gaogao, ua mamā solo atoa le vaai, alu atu lava tau, a e silasila la i nuu o le Atua e afua ai le upu lea o le toafa, o le a agi le matagi e o le oneone le a foi le sand wind, ia po o le a lava le tau i ai, e matautia, e mea e vaai e pupuni foliga o tagata, ioe, ou te le i oo i ai, a o le sailiga lea ou te talanoa atu ai. O le upu la o le, ioe, o le toafa, e sau i lona siosiomaga lena, o le mea e tō mai, o le a le mea e tō mai e faaleagaina ai ma faatupuina le laolao i se atunuu, e le tō mai e le, e le, o le afā, ioe, toafa. Leaga le atunuu e toafā, vaai, faiga o le upu. Leaga le atunuu e toafā, e toafā, ioe, le a le uiga o lena upu e toafā, e tele le laueleele e le ola ai se laau. A o le toafa lava ia, a oo ina e toafa, ua leai se ola, ua leai se faamoemoe. Taua lena o le tatou gagana, ioe, i le i mea e sau ai. E ala ona ou talanoa atu i le upu, leaga e le se upu na togi mai e se agelu i luga o komeki lava le tatou sue, leai, na vaai i le siosiomaga ma mea e tutupu i lou siosiomaga e afua ai ona fausia upu a le atunuu. Uma le tatou pese lea, ia ona ou faamavae atu lea i lo outou paia ma lo outou mamalu. Yeah, we gon' take it to the Pacific on this one. Introducing Richard Parker. Your girl Ezzy right here. You know what it is. Yeah. Coming straight from down under. Come on, RP. Let's show 'em how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you, you, you. Tell me one more thing. Oh, tell me why, oh, why? Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Ia, Samoa, ioe, tele lava le fia tautua mo oe. A ua manatu o le a faamuta i i le tatou mafutaga o lenei afiafi seia aulia foi le aso a taeao. Ia, e aua ne i galo o lea o le a faaauau atu ia le tatou polokalame, ia, e le susuga i le alii faifeau, ia Samuelu Matafeo, ia seia paia foi ia le vaeluaga o le puana nei. Ae nei lava afiafi, ia ou te faatofa atu Samoa, ia i le suafa manumalo o Keriso lo tatou Alii. A ua i ai foi se lape ma le atoa i'a o le vaa i le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia e faamalulu atu, toe sau foi malama, ia e toe oso foi le la tatou toe feoai mo le taimi nei. Soifua ma ia manuia.